umete bintu binebisense. Aye, sauti imekuja sasa. Sauti iko. Sauti iko. Sauti imerudi. Sauti imekuja. Umete bintu binebisense. Wana ma chi microphone. Dada mkubwa watachire kwa ya speaker. Wana bintu byasarikire. Tiangorega. Wana mama watachire speaker. Ebintu chikwa chabuto ireme sikiga. Baba, bono. Okay, anyway, lakini nene chamba tebinga karibu sana imeyo morobere imeyo show kama kawaida. Tete ko shughulika na mitambo ga igasi nine ose bata chiregwaye. Moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zangu mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Kati giza Yesu mwanga wangu, kati huzuni Yesu ni mufariji, kati vita Yesu mwanga wangu, katika njaa Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hatawahi kuniacha. Yesu mwanga wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwanga wangu, mahali pa kujificha. Anjua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Mwanawe aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Najua shida zangu mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zangu mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu, bila Yesu mimi ni mtu bure. Ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu. Ewe Bwana wangu
Yahweh, weni yote kwangu. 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 Yahweh, ningekuwa wapi? Yahweh, weni yote kwangu. Yahweh, weni yote kwangu. Okay. Hebu tuko pamoja na tunazidi kusonga motukima kabisa. Torenga itowekera. So tena nembari gani murobiri kama kawaida asundoza simuke bwatete. Karibu sana. Ni kwa sababu ya kushughulikia vintu vile vitatu, I'm back. Indocha bantu moswete mesho. I want us to start one by one. Wika omuritenga itowekera. Ngete tukulia wale ndio byake bya kabisa. And vindombere wele vindombere buya kurutwa tikande tukulia ama chisa chamambi weka sai. Pole sana, nilienda kushughulikia vitu mbili tatu na ila niligocha. Ngabire bigocha bune bya watemu, bigo koleta byara watema ke singe mitambo, but I'm back gocha gaiga and I hope show yako imekuwa salama, siku yako imekuwa salama. So at the moment wishing anyway, dini ni moods vindu bira biko ngati omutu. But anyway, I hope tutakupa pamoja mpaka alio mweri pi natorenga itowekera. Today tubato mchadara bugo discuss anente ito babantu turi so brief, abantu turi so brief tukucha say topic na ndo twale igento gukwana kyo semia ochi ase umurubiro bwa maragoba. So I think ngari tukoria gombi yari era kurutwatika neteri tuko yari ngeri yari rechita chamambi we kachinsa bune chiga chabona iga. So we have a lot of even tebinga to discuss we igarero tuwate bin tebinga to discuss ase tukoria rero kera tucho kwana igora mangana family life na ne bintu binde bibi gokoreka na sebinyoro bintu biri gokoreka na chinka
we want to educate tusome one by one, tusomani and tumanye na ki how are we supposed to cope na gukora kiki na nago diri na mangana bunayo bono ntrachi gochaka ninte to kwariga ngotenga ngotenga go someri metambo gaiga I'm trying to korora mangana beratato I see na kibintu bikogenda I hope ditkori agombu yariera and everything is well for you and everything is well for us. Nyasaye obera monae ekero twatiganete korita kuchinsa chiri weka at this moment. God has been with us. Nyasaye obera monae okurwanirira abantu ba team diaspora asimu akorire gasi. God has been with you. Nyasaye otinina moneinu obarwanereire obabwereire and at this moment I hope kirege ndo kuchikoba well and good asingencho byose byakabereigo. So tigante venga let me take this opportunity na nembakire ngambiye mono asingencho birimo akorire yoko bwate kisi hot tv na gotuwoche gushikira mono into emaseyemo then what topic osemo robirore ande turara kwanira. You see me, I'm down patinko gaininde, I'm coming to senses, back to senses. When kere metambe go chiago sumbo, even if you go sumbo akora nsemo, you feel like you go uko iunga ne sioro leke sungu. Mwana Kiswahili. You feel Kiswahili in my mind. And I hope we are coping together and kere ntongo waka today one by one up to the last minute. Today ndetera discuss asinga tukia muhimu sana na tukere so sensible kare sense asinga tukeria rero no chabantu bari basuri mesho I want to kuwakaribisha iga ntiganse bemba topic yo somu cyaranga tukwanira byamono ainyasa watubwerere twachagete nande tukiri sabuna chiga kero cyo chaka somu rubiro iga bono iga twasabira tubwere twasabira twabere bibito na tukonyeke tuchaka gwesomya otobosemi bikuru asore nechisemi no bongaini kira nto konya sa bya muna singe chikwa wenene no tukonya ngo tutore kurasura mubin na kiburuti ne chinguru no bonene no bwago emyaka ni myaka amen and amen bono ntigite turakwane iga umchadero rero tukwane igoro ya cyanga kiri cinke marange konyorore nga umuntu abwate epafu onoro umuntu abwate epafu guse babo asiki usito twateba epafu eri gwesibi kirwate epafu eri gwesibi wata busike bago abanyaruka bago bamura bago no barali naye nuore gali bachikoro no bare gose bachikoro mbaratoka rese seinga bachikoro mbaratoka haneno bwate pafu eriyo gwesibya nwerali kigima iyo gwesibya umubere pafu tari iyo gwesibya amagoro niyo gwesibya umubere okurusi cyangapi gwesibya nari tuguruke pafu kosebano. So from there kwa makuru ororo kwa manya kuru ororo gwesibya no muntu osomu no mongina watabanyiruka banene osomu sacha kwaro cyangwa cyikinge kwaro kwa leta kwabekerere igorari wose biwakora wasi bikwanyikenere pafu kwagenda omoshi go manene ka hoto wese pafu iyo na wese bigabo nere ohanekere ya yensemo ye osomo nyaruka wanekere ya yensemo gabu hanyugete ise no agoche pafu nakine no abegete nabane mbarororo bawusubira isukunyuma gesuna wosubira gesuna sukunyuma kwa makororo kwa nyane gesuna gali sometimes nibina kona nibina kubyate tomo pakambora muinari ensamo ndibuna gusubira mu bwakaire ensamo mwino gali nejirani yagachi tororo ari mwino mbochere nyanchera mwino gabu biga mino osembuogo osemwago kwaro kwanyane kerebi na gugoro bono ori bochere bwaye kuru mwino gali na wote mwaye siko nkiorori na bachiro chino muchichanete machani orange
omukyana temageka eri ne omwana eri ne yese eri ne yanyina eri mu muromo wabo omo kibegetere ni yemo cyangwa kikinke ina kichitakere ko na kitakere kwanikirwa ikere watisibiri mwana keramu na abaibuli kenyori ni kyo wesibya isasa rinene nga mama ngaikwabage kenyori ni kyo wesibya chikwesiberia baba egwiru barore nkieke nakibona gusangana nyako kenyori ni kyo wesibya hey nga mama kenyori ni kyo wesibya no ngai mwabeka gochi baba mama bone sabuni eri hey anyway tamarga ni meyesho onera muchadro itorero tochiko kwanera turara kwana n'abasacha bamura barimo abere of age nomunya tochera umuyanyo kasa korara omunya gete uyu kuchenga sinya kwako ukoje gutabutanga ngere nkorigi kome chenga chanya ko nkieke umete there are some things tutakere go avoid. Do you see? Okay. Nocho muntu kurwanga dere ni kwamuka awante binga hana okay kancha kikuru gorochi comment chiga chino mukobeka nde link. Yes Ruth waiting karibu sana dada mkubwa awante bi hawa await geti na kuona asante sana karibu sana. Okay cyanga bakoroka aye baba kamugo sange babu ngo cyane ngo tebi inakyo ogokora dada mkubwa wako kuri kuntu sauti please I hope saiko gesi ruti nyamari kuruntu mbuyore mbuyande dada mkubwa sasa hapo karibu sana gesi ruti nyamari hai dada mkubwa na kuona asante sana sauti nzuri nashukuru sana anaitwa dada mkubwa salamu like geti na kuona barikiwa dada yangu karibu sana Sara Mashet ananiambia hai karibu sana dereni kwambuka kurutu mambo poa sana akoro kwanga nere dereni kwambuka kwani ni nani ni nini hana na womine tigo kwani si ni mtoto wake Desire Mounde ananiambia kwamba tuned in karibu sana adereni osange pafu na iso kwabe kaga gasura dikalika ga nsemo na iso nerwane kere nsemo kago to tigeria nsemo akago naye gwatigeri wona igombye nga kwani ati naheba niso ahebuno nga naiga umuntu gustumiri usinirangi mwaka rikorokwa kero mutinye mwaka wate sura liri ensi nini no wanikire tensemo pafu alise kago tagwesibi osuke nsemo igamboronge abantu mwanya getinge wasibi okay ndabira nebike lakini let us be sincere and very honest. Let us be very sincere and very honest. Istuali chinke ororo mashini cyane ngora ratema mu 10 nsema yo muntu ororone Kristo ali erianke kwanye pandika asokonye pandika abande barete bisindereo bane kere musungo bogeka ege sindero obegete manyege sona bogeka tori ko kumya tondo geti toi cyane ti ibi nebikone ibi nebikone byabe binde wa yani
yani obegete iga bwensemo iso ochianekere chinyinge gesona iso magosichenere osukia hakwigambia ngomwesiko ibono ona chigote ngotebi momona kima ba mungina changa chicha bana bari batoko tende barucha chomire nyakoja batinga baba changa chisa otebe chomire rusi gari chiri chinge manye chinge no musiko monene obate boyfriend obere ba obere people konyomu kiri gakie Kenya sincerely speaking Joseph Nyakundi karibu sana ntirere ngukwanire igure ebintu ebisinini nabekire linki gari umete pado tindaba okay naigwa gakuba nkambwate tindira na nomo tinotaka nagamba kare but as long as I've given you the link I'm requesting you pick the link in an show tokwanire iguru cyanga cinke abantu bari bagusanga epafu sincerely speaking hey oi abasu basaje bane kororo momigerereti aba room gotime nyokagosoka kuri room ya imasa korara nta momigerereti goti gesieri ngama kari no chimagundaso bona cyose room ya nyakoime ibintu mbere bisini tutekere gosoma niga ngo gakira na gocha baba nyakungu come back by the way anyakungu kana mimi animitenge mike ticho rango mete kubanka mbwate gutegana kwana kare nyakungu animite mike yaba ayo mugambi na kibwa irire mbiyande na kigusiere buyapi pratebe mbona soire maiga mangana kyayo kale kukwana marito iga turarate bane kene rero iga turate bari chisurali chiri chinga basukati pafu gosanga bantu gusanga bare hino cyose pafume kwanja nyakonwane kirete surali eri ankega ali bugeka Kero chobeka mwesiko minoma kobeka mwesiko minobeka gari ono panga sukunyuma mwino lakini mwanyarebere manya ichirani yago ere sukunyuma ere nkuru moto urori lakini mino sukunyuma mwachibeka sukunyuma lakini mwabana na bwacho chimuna muchi chanete yo bano bakabasoka munda sigwisaranza neri sata linde go siri mwana linde kwa mama ekenyane ke wesi ngai kwabeka go chibono mugo sangana bono ibintu bide turara soma ndi bunebi ya tanga inge takwane kero ya baba kesa nona ko ile tata karibu sana asante sana lende ntubona mangana ina makomisa no ine binyongi yokonyole tebingo Fred ara mute na mute ngo moigorerane kara kore ile saranse na mute Fred ngo moigorerane akora kana usengu esibiale nere ene kina ali mire mike yi gara ko tumakumoke tugendere bono bono lende iyo mata bono tuakorre mto tuekire mto biko kunga western life western life ama tukaya na boko nyomera nonye nyomba bino kaitata bono mata western yetu arolire binte binge usikaro mata nkwale kukisi musubati imbere mutu y'abantu
matukaya na bomo gutara no musubate yari getirianda kabisa onorote bintu biri twabeire social media yato introduce iri aya obo maskini na boro bo matana obokolete bintu ebi kai wanekire chenga chinge tata maskini wanekire sikunyu magari ebafu sangana nyako kayoko chukwane kera onye komenyete sitting room onye mubwate nyumba naye no okurare sitting room usenchi koni okura kayoko chukwane kera wono kenda kwanga kirisi kotenderere igaro no maskini na boro agalire abantu baminto bono twatakire gusiria ebintu by'orunga traditional and our customs akiokonyarira bono omonto agwesabusia bwango bwanekera amarinda agabwe bafu ogenda ise narocha bwesibi bwanekera bono nkiarachakore nandi nabo chigukuna chionsi bono igore ndahe boneka rucha nabo gochore yao nandi gwachinji mambi gwasuka mutu so I think social media yachangeire obo maskini na baro bungo changia bole because bono ngai ngukwanekera roche mate umate kare tu agachire roche tu esibi kwanekera marinda mbakoma kwamanya gutira kururoche chindoche chiarire kuzi chindoche njiro kuzi emete ya na chiru yonzi bitutumbika iyo kuzi bari makere bagati bakaroche ime abantu balimire mbakaroche bayerie emete balimire mbakaroche igorando secrecy eri yarenge kare yaerire the secrecy that was there and again chiankanchire chiabete chiare koba carried as a very traditional and a very private ono tali Nairobi amatukaya abaswati mbali ko tarane bisindere obyoka ide bakwarika rere mesungo chipaika ebisindere sunga ale bagana sere musungo nsiga osanyomba onye ba utarane chiange echo ngibata chiane kirende gabukero montaro bakubona ngange utana karara aye that is it you go social media western life poverty ebintu ebi byonsi bibyakoreki byachangeire torocha manganayo nonyege chweregete nabo gusibitu kwabeka igora kwagenda kabuno otu aikira society ande ntogutama koruororo bone ande ntogutama koruororo inju Nairobi okonyoro manyete rumu eyemo n'abana bao no manyete na barabu n'omongi no manyete na bara nere nyoko gakurugusi ngira nere no agoje nyomba ejo gakoboka mambi no agwesibie bafu eria eyemo yoka so I mean it's because of money, it's because of poverty, it's because of western life na bintu birikare mwala ko tebanga ngomongi na gako tabona tiko so nyumba tabona tiko ragerera nyumba tabona tiko rara nyumba igako be kuizika za chichirani amatuka ya chichirani ngoba no bateka mejirani teko itomongi no mino amakong ebintu byachanjiri ayo mugambi yango tabinga things have I mean one go chakera go chimotu weekend nalenge function gete function yeye twa mondo yaba iri yalengi omoiro yo mate nataka tebanga mo mate nkitora ngarani ga motwensipi au chikazi ni batakire kwaegana obe chikazi ni batakire kuwaka na chinko bawaka neke hivi batakire kuwaka neke hivi wana karoro cheigo in the next 5-10 years gorubono
abantu bauta kunyomerana Ehe. bakwenda Nairobi bakane keibi baitana chinko ribono bagocha kuzina rimota kuringo yo no mwana onyarebe obi gakie na kitoko cha gukora bono chine chikazi ni ngitoko cha gukora muko bakani bachi beng'enta Mhm. so ebinto byachenjire kuchimotukano bantu bacha banyomane brother sister bakonyomana kaita abaisilamu ngoli bakora ebinto ebi Eh. igo bono we are in a community ya tuabeire endangered species. Mhm. We have become endangered species. Igobono timati kani nubono mole ebitu ebibyo konya kotosemi timati na kimora akole mosemi abantu bo I mean tiango te abantu bale barure kusi omwana ibole iru Nairobi tanya kuyenda kusi tamaiti so bonkai era maiti nga Nairobi tamaiti bairi baye omundu yaranyora musubate mabo nginaro mungao oranyore ngo mugako mituna bata bakungu babere okungu mutangani akagenda n'abana uyu n'uyu kabere onyoliro abana baumiranire bakwakane keibi Bawachwata neke biko chiari anyakungu eh teka chako nako isano tinga chakire nsebwaterera gabu na nenda leto yonde kuchande paki asori ke to akodire erain okay kuse kosoka mama lava Tebangu biyane baba akire rero na taimiri ide na ote wasero on time on dot I hope kila montombi ya dada mkubwa na Morore Fred no mugeni nchaki actually tiankwa nirikia bwangu akekere ni mbate gasi yake nditokora nche gitu ndatebe naki intu ya baibuli asintu abaibuli abatugukini abana baitu totemango onye twakinende ne chimbwa chiri cha traditional kere ntu okay age between 25 mpaka 50 abun traditional mba ikitenga kia traditionals tuotema gukini abana baitu in traditional way so that omanyete nyo kometa onye single room tingwanikira suruari gabu omwana nanyerore the first kiss ni nyanikenaga okay epasi nere kuracha engori epasi igurari tingumu kisuruari nganikira ngi mukire so ntube ditangani ikiare na kinda bikini papiri kyo mwana ngororare umushone arore oyo monene arore wona ikuma tekini ntigitangani asenje ngorora mbube ikakabere muna incho mukungu enguti kire so ntube iyo merororo ikia gatatu ginto natebe back the way abana baitu tubakini kubaegeria kiria umwiburi rutinekebe totebe gote abana baitu asengencho tokora mwana kagusaba ikinyori nikitata wisibiri omwe atiganda kimukeri ke tu isibiri yata tumino ganda mwe yaya ncha senche mwa nandi nchinda ateba simpande yane neke naki bato bwate chirumchi abana maybe wate nyomba ya eri geno wate rumi abana maybe bafu te togotema yani abana kiro mwana tware yes okay it's okay bono narangirwa bono kunyora abana baitu tuchake kubaegeri bamane ki ikinyori nikyo kigwisi bine gitu into abantu abanene ekine kiabo onye nikinyori ni umukungu imo kikiaburu bae onye ne neti bae ya white ayotiara ya buru motegi ngonya okukwate ya buru ngo kwakekera nyamba kokumi mwana mane ki ikikiabu ni kiabo tata ikitu kia white ni gitu so tati ndio at least ntogoshia na abana kuze actually goshia no mwana igintu kirimo kutumie no abaibori ngiri gintu kia asinche kerenja okay ndinkine as traditional ikene njenda tebe abana bange twakirire tauni sana na abana bange ntomanyaini mono actually onye chigusia nindo chief asigite tingote ya umuchio lakini nindo chasigite abana bamubanyu ani abana area banyo maine na turu abantu be area wamejaribu kutoanisha watoto imekuwa ngumu sana baitu mpaka basikari ogemba ari bagaitwa wapi bakairo gituki bagaitwa wapi so abana bari banyomanire igo ikinyoreke mo pi yani karibu ile kinyata ni mandugu abana anta aba mo pi wano iyo unaona
baka nonye kuto kutwa iboni na ki bana mwisi ko taru uchu no mwabo umuntu taru uchu no mwabo lakini muntu akotai inki mura tokolere unaweza tufanyia nini hiyo kila mtu ni maisha yake lakini asenje ngote yana ki nje kinkwera na back like western region abantu ba western region ekiro follow history ya abantu bali tokonyomana mumbura so mumuro nyomane tari rahisi kozi kintu kitanga no gotebi umuntu okumirwa kwega nene kasi ni yawo igintu gitanga ni muno mukonyora umwana uri mete ngoni gwari mwana awezika kwa uko anauzwanga tora mwana ayo kunyora umwana onigwa uruche nchebona ngoteba muna bari western iyo tradition yao nchasa ngoteba ningiyere ekier okobwa kweuna ekasi ni yao so muntu we family yao nchegotaba sibali mbuya babeta amachikayo so that bana babo bange bakobwa ntokwega na nche na nyagete tunyore mwana ya tokonyora umwana ngo chikuoni guse umwana enda tugutwa ngawa bona kunyora umwisika akobwa so kaya rero chokoba ngusise itogusiya rero chokoba machiko munayo nchaki by the way ngo chokonya arengi lakini asinche muibodi nonye tukinete tauni abande toteme kumanyana tema kumanye kasi ni auni teme kumanye mipaka iriyogo swanereriye so tati tikasi chokonyore michando mibi mwanyomanire ochotena kikai bona ngaitocha kwenda guchi musho enye no ingenta bako mbuyu kia na ibika kwaitakirite ekina nchenda atene I want to are afraid. I want you to comment on asa ba kwani kile tiswali chinke babege tege sona gesona kwa yoko rara gesona epafu bani kira mosungo chipai mayo kwani kire paika epaiko sine yangeria ekobeko korume lakini wane kire to mosungo kwanya kari mndu bunebi wane kire to mosungo bori kabisa totubete bisindereo wange tikari kiri kabisa wabire mosungo isono waragu azotinya ki mongiro totabona basuki mnde kurugabo okay kurukuntu by the way kwa kwanere engwana gitengia by the way nanje kona atakirera kurigi Facebook turakwana engwana kwa kwana by the way nanje nera sigite etari kongokia okay nje muna by the way ndakwane ikintu kikwanikira epaika ruwari ebura asumocha omaete muna ntugusi omochio ito turi private michi menge ere pa kwite kuchabu igo ukwa omusungu bekiro cha paka mwenari konyoro to anikete kisuruari gari okay chipura be kipaika ndobwate tata ndobwate mama nentuna abaisike na bamurambaro aya kwa makonyora muna nchekire ngotena ki mono muna nche igente by the way ngo kori gine private tingo tema kwana haiga mono igente kino njingende tate obokongwa sinkurwa kozi na temire kwana gaiga mono na ritora konyeke yaya ekiri githie family tate ati watobo kongwa sande umuntu ararusia abunyo kiranda riote mwana utari ngo mtandao uruche ekira gikore kiasinyirake tingunya okwana but kukundi ningo kulinda That's a terrible. We can help each other, guys. To abo. babe kerdogo kwana togo seman bono tiango ekiriga nchoma etenyibuire na maimada agasira kare tataka ito muswati mungao turu kwani kire kisruari echurende chipaiki icho omosungo nchema tekerende kasi ito tindu kutaka ani nchengo kandi am strict sana bono my sister na chitagani kanga kisimagante mama madana chitakane kechipaika ga nibura last kwa kanete kozo musungu uriwe direct ya muno uriwe parana baro chichanga mnekeke uyo kururu gona so ayinike kama spati mtante abeti mama wani kirande chiango na mote yaru chianga ore trisi tata itawa tebe ni kifu tamanye mo tanya korra oroche ngamuhuri bikone kie ke bono mune yao korra asinche nchine na babo minto western ante beti epai ngire so tube emini mitogo bisibwao bibise lakini bono nche ili ndekini kianchale tisana manga ibu nchi mungina yakore kuzi nchoke nchimina na kine boruya tanga lahana hivi kama na lahani
sisi tukinete buruya na butoko tebi gogo mama na wani kile kero nugo biswa tata kurusi ko chokotora kile papelika ka kwani kiswali epura epaika usa bibi kini ni bintu atuara kile mumo taturoje unaona so ntia sinti ngote aba ibuli abatokinya abantu saba ibuli abayibuli babonera toyimuke nosibye suruali yawo nosibye baika yawo diyengo nonye kusikali ima diyengo lyawo bekorora but umake sure ukuthi umukire so ikitamba tuba cyomeroro tubaye nekintu kindi mangana yibinori tumanya nonye kipesheni tema gaki unyana abana baye pesheni yabo ebe yatata ibo kenki umwana mana kipesheni ni yitu gwisi ene yatata nduru kubwata so tati ayo mukungu na utakino restrict koroki abana telegi timanya ne pesheni ni yatata nina yani at least abana bachakunara bakulani mapema manya kipesheni yatata ikinyo niki yatata epagu ina tutu gwisi ene yatata ene yetu that is a symbol yeah Right. What raga uwa mama lafu, we will come back to you. Fred Walker. Aya Fred. Wokoragere. Musharira mata maiso. Ayomo UDA wokoragere. Na, ntayo yangu. Fred. Njenju die damu bwana. Ai. Yeah, I know. Bono. Ntabiro wano ntai bono. Wairire Fred. UDA. Fred ora boy. Na kibon kaingo chake. Freddy gara ile kuni. Karato kwana yangu. Ya mole kwanza. Ya tolea ekreso ora ile. Kaingo chake rabono. Karato tebya Ni ngona weto ki. mchada rabono tima iti kaingo chake. Tu chakera nonsi. Kwanekera chenga chinsi nini. Mundu akwanekera chenga chinsi nini. Epafu mugusanga iso abana kiro muntu omugeni. Bono omwanekere tumuchibanga iso chakera mata ali matonto. Umwezi ko bwati gama Kakita. Teno bana nyamatondo. Kala kiri bono kora ba besu budget. Osempa. Naona again tong yekyo. Again tong yekyo. Again. Najeko saundi jire. Nayo bwato korora. Kuntu. Oh. Soko irane. One again tong yekyo. Ikitate ko bwati na kyo monta funzirwe Davi bwana iyi. Bono ngani. Yeah? Aideno. Oh. Freddy okwambi. Ju amaskani alitoma yatenga. Abate network wede. Mbiyare tiara kwana nga maskani. Freddy tandere. Nanga nyitoko na Vincent. Ntoko iweze kendere maskani. Jamaskani ngalima yatenga ngagenda rune familia ane. Je baithe nganki netenga na ngeta ko ngai nyali yoko tika ko sivivu no moigoli. Je my mamu azainge wesveli nangu wesveli obaithe. Je nangu wesveli skunyuma yesa iga yane no naro setie bafu. Yane. Actually no my brother no barabu no baro seti bona nje na ngo babwati no nangeta wesveli. Mana ko lete ko sivu. By that joringa ekaro kuaruki stari de yo ngamora no anda ku esibeli zo mungino mina ku esibeli mocha kora jisibeli no mungino mina sa ku esibeli ka kone ka changa cha to wana tu we to jio
alafu ne rumu yaye no wende konya maskani kero kwa wako kwa chirema mafuta matu kosena kero kwa rokire rumu yaye no wende konya maskani Fred chinati wakechi chiago siko musi PF Vincent mwana wa bagetutu igorange Mike ukoranga Fred ochira saa chire igorange Mike tata Vincent mwana wa bagetutu obe okay ito kwana Modesta na korori dada mkubwa na kwana fungwa dada mkubwa igore Mike ito kwana igoro ya chianga tiri chinke Tuwakia Jack. Ene tuwakia nganga. Airendi. no Fred irani rengoyo Ene digali. mai neto wakingangita okay comment Vrilo ya kwana. Fred ngaigwaro kwana jengo tebe kero kwa chire mafuta matu kosena kiwa koro keke usi no bwene toko amaskanaro chi boundary rumu yo mongino mino no bwene toko nya maskan kurwagu aso mongino omaete nabe bafu ekobe yemo actually no understand tie mechi bafu nabe ekobe yemo lakini abukonyo mongino atengete isonaiga akakita na magoma gosaka beka ebitamba chireso sagwesibe naye to koimo como sacha kwa rukiro chigwesiberio koikonyore ebikonororo ebio tabwene tikorora of course kwa yani aina maskani tabwene tikorora kendo kende richonyore kere yemo maite kero kwende icho kunya wekwani okunya kubwino omorori onde na yani kuabeke arat onde na karo telinga kwa na ngapugo mosia nyane ono inje ndonda tebe ekobwati na kio montare liru by the cause inje nga understand tikusi to como yo comenté ni maskani ntongi bagere by the abagera no bakwenda roje besi bya no isirini bakunguru yaya igo na ke network yo kwangera kwaneke tswari tingege sona muino bogeke bina gugorose mu wesiberi igo Bwana Dennis. Bwana tena ametusi ndani ya corona yoka Mjengo kwana na Vincent. Oyonde otebire Fred njebebe na rokete kindomoke. Wose kutumeka na remwates. Ngoyo kwana kuna kutatu motebe harusi corona kitani ya corona Sawa enela kia na tutole kinyozi kidogo darasi kangange toto sio tumakogenda. Bone na lekotebe. Njebebe na rokete kinde na rokete sinje ndugu yani ale kwaro. Kwaro ile. My mom nje nanzi vitinta kokana nanzi vitinta kakarunyo rokete. Yes. Lakini bono egento kero nek asumondo kiwekile stage ebienene y'omuntu omuntu kigwarukire chunje nawe bekimbwate myakene bono yare kubidi mamanzi koroi bono ntinare kotebaiga basubatu baminto mukwesi barenge chuna ubatangante bozi nje badwe nare bet inkoko de bifo ekene inare kuchisamba kenare kuchinyora cyane kiras kidadake nje de bekene inare kuchisamba imashini mere yakapambiria manje yere kujinya gitari nande nachitembeye kiasi yako ona natwa kore na bagata ko 18 gai akabacha ko ngainia kero monta mai tena kya go sibichanga jayo beka igo abas bati nje bona batanga ino na barenga banene barenge batatokosia ane aba muri tu arenga bakabas bati na barabandi bona baga bakabekire bona manago kore kwere nchinji mokia nchisamba goze njibieka se machine njisiegwa igo twakorana nana konyoro jibekete bobe
tugakoranire eitoko yenyo mpaka tata akabateria aya abaisi abamino nkung'ainia abare igo takobeka chianga chiaino buna zitakaneirie bweka omonyene tata agasuboka akabateria bagancha kobeka chianga chiao boronge Ngeta utumeka na mamu. ogochimi Ya utumeka mama. ono mama maete abamama ebare abang'ora baronde omogaka gakwanire nabo bakoigwa mama ebare abang'ora bagokwana ng'ora igatu nabono maete ya muromino igo bakori lakini omuse gakwanire bakoigwa yes abo nang'ana igo Mutarabu ngana igo. Mhm. Niki epaf. Okay, kurkuntu epavu ntuasete kitoreso Radiga. Musacha monena ko. Mama. Idori ni wasi inge kwa beka. Ngabo kedori ni mamu ko na case beri wasi. Kari ko getwe kana no kyoko sawa. omusaja boli whether 200 ole 20 kwenda juu oyuta bwene likosiana onike nyori nangina ekikaro kideni Aba 10 years. Aba 10 years bwana. Bwana ndiko sheke nje nyo 10 years nje namongo teba ninjete lakini bono kwekere 20 years nobwate kebande kwamanyire oyu ninje Fred oyu ninje mie kama vile mundu kigwata jire ichini kwenda robwate kebande kyao direct yes igo tubone ndigo share pavu even oneke nyori na your mom mamo mino your dad obago share binte biboni igo telibuya oshare na mamo mino nekwere nganeke alafu nandega Vincent yes Fred aba muramba lenkorra mpaka umurana lenkor example ngange na ankali omuroi baite anjite kobera na ngina maete na bareri kangi mpaka saisi no mumurasa sio onyome to bwata bana banera kino bado bali na ngina areri kakoruga wanda mama tata ga maete mbroko nyora ongo bobo ngudetaki Eine problem tobwate okobase mamo ndio of course nampenda my mom ndio kimwongeti nampenda kiukweli lakini kuna ile inafaa like my elder brother unapata kuna mama everywhere Rosie anamfuata tu nio unanipata nikienda woja wanapata mimi nimetulia kwa nyumba tukiwa na mzae tukiongea mpaka my dad anamuuliza ai mister kwani wewe uko aje bana haifai ukae na mamako sana ndio kumsalimia iko willing kumsalimia lakini kuna venye uwezi enda kwa mamako mahali anapika mko na yeye akipika wewe ndio unamsongezea kuni then wewe ndio hapana nakwambia chumvi ama niwezi bana unavaa mkae na mzae kwa nyumba mzae ako na mawaidha ya kukwambia sisi tulikaa my dad is 26 years old huwa kuna mawazo yenye anakupatia aza kijana hivi unafaa ukaa hivi hii kitu haifai ushare na mama yako ama na watoto wako kuna ile plastiki yenye tunatumia kuoga hata mtoto wako akifika 10 years venye umesema kwenda juu hapo haifai mzee inafaa yake individual kama uko na kijana mmoja inafaa kuwe individual yake unaona sasa sisi tumeelewa unajua saa hii Fred tuko digital tunasema tuko digital tunasahau digital ndio nakwambia tunasahau mila unaona mila ya kitambo ilikuwa sambamba kuliko saa hii unapata lakini si wakizizi kwa vile lakini apart from central region na west eastern region unapata wanakaa mtoto ako form 3 wanalala na mamake hiyo rumu ni moja hapa Nairobi waelewa bana
room ni moja, ni single Naelewa. room. Nairobi nimekaa hapo bwana. Nimekaa Nairobi almost Unaona 7 years. kitu Nimekaa kama kwa hiyo ploti nimeona kudengi, maajabu. kitu kama hiyo Dennis, unapata mama mkwe anakuja, unalambisha mtoto wake huko kwa kitanda, mama mkwe akaweka bajini kwa mattress. Au hiyo I don't know kama Kisii haiko, lakini the other side yenye nimesema hiyo side, bwana mtoto ako form 3, unaweza aje kaa na mtoto single room Nairobi? Kama huna uwezo, ambia mtoto just ama mamako aende mama aende reserve, then we upaki na kijana, lakini kukaa mama ako hapa, hey buda, na ni kitambaa tu surely. Unajua kuna vitu zinafaa tuongelee kama vitu kama hiyo. Kitambaa ndio imefanya partition. Sasa mtoto everything anasikia hiyo sijui hiyo ni sijui nisema aje buda, kitu kama hiyo haifai. Mtoto akifika kuanzia miaka 10 kwenda hapo, haifai mkae na yeye, aswa kijana mfulana, haifai mkae na yeye kwa rumu moja. Hata Mimi demu by the way. ndio nasema hata demu okay, lakini sana sana kijana bana. Unajua hao watoto siku hizi watoto hawalalangi. Unasikia hiyo ni pate kama hiyo kushare bathroom. Mtoto hapo hapa, una wewe budo unachange nguo hapa, unaenda saa 11 unaenda job. Dadi nilikuona ukichange nguo. Hivi anaenda kutangazia watu hapo nje. Hapa Nairobi ndio unasema ati unapata mtu anaanika hizo mabaika na nini mpaka unashinda buda, utafanya aje? Uame kwa hiyo blood, utaama aje? Tena sport ne kya ukwana dada mkubwa ne kya ukwana kya kwa bago chitandika anywhere mabwatige sokero ay dada mkubwa Hello. Tewango Ndebuya. Wairirawo. Aho boirete buya. Mambi torochi ndoche. Na waigo karibu sana ndibaganeri yao. Aya nanchire. Chebone gento nare goteba niki nkwanike ruchire. Masikani arota ya asa abange nambe nyingi. Lakini gone ganeiri umuntu ko boisibia. Watema kubeke yange yu ase gikangano rindi. Mano abantu tugukwanira nabareri sabu tari abantu bari town. Abantu bari sabu yani nande yanga nje maite nge keranga chibwe yange yu enko gusibimne keranga chibwa singinjo. Turi kubeka chianga yani chiaba chinyinge kwamanya gusiba. So nabo kana nonyina gatisa ati kwatu bakurugoro rindi. Ndwakagana gasini ni umuroyo mo bari gusange babu na mamu mwabo. Yani nabari boli rindi. Agaisi maragwa akane kere yanga. Mamu mwabo agaisi bya akane keroro. Bona mambi gako gende skuru rojo mwana uri okuboka weke mambi saa 11 renda gende skuru breves. Kabeke yani. Mata kabeke yanga yangina kagende skuru. Na gira moisane na story no nakina tebanga nabo konyira nonye ne room gaki kwalerie kero goigora asengenjo mwana na bakubeka omanye tari magosa aba dada mkubwa te komo isana ya kina bere igo kukurukundu taringa no boli meke maana kuangaindere na kira isana mwana itata na kira moisa okobe kabuya nakina tebanga kayanga kuna kama kare kaire nonye ne room gaka akirwe mbeo kabeke beke kero goigoro nonye kabati abo mochando toya Singenjo tobwate chingori erumu manyete abande gusi gabunje senseito abantu tobwate chingori erumu togosunga chianga kaya akirwe mbeo isiko 10 minutes 20 minutes nyire erumu jine singenjo abana nabo bakobeka gakitari biye igo noro jenje kurukundu nani no moiseke nabongo beke ya tata ngenda singenjo ya pure usieke mambi singenjo nwane kere babwi no nguisibe dada mkubwa
Kingoike sukuru ngogenda epate nini ekwende echo namanya konyo yanga mbegete ere ngari igoro ngakibona yagari yaiga kumbe ne ya tata mbegete Dada mkubwa. wana ngoire na ranchi namanya korusirende Dada na tata oyo mkubwa. natagete nande kuisiria kuria yanga yane mono ngai yachiete kumbe moise kaka begete sukuru okorigiga nyombe aikero aikara so yango chinge chiro chinchibwanete kurima ensemo yana Nakia ukwana ah Dada mkubwa. Nje ngwenda according hello my experience. Nje ngwenda according my experience. Jomaete nang'ethe gwĩcũria by the kero narugĩte kindi class 2 korwa bu natebeti bung'a yangenge kero gwasibirie saigeri yao no koira imwanĩkĩre nande okonyebeke besheni kwarute besti korugo tekororokana chue besheni abura ikise gesima otereke besheni isi kwanyore besti nĩtubĩte onyo tubwati tagwera kinya kubwati tagwera konya bwera ni tagwera kwenda kwanikira nyumba njenga na maite chitata ine okwa nyumba chikwanikirwa njenga maite kosteria mugotwara ikotwara isato inya isano onyo kubwesibira era yemu mambi the same mambi endeli wasibetiri tangani yomire ono actually Jebinte batanga nini inogosarie kemira kiomugusi baite amaskani nabwenete kumuba maintained juu njenga narugete igama actually natigete gaserumu yomongino mito agesweirie ere tagachire bafu ebafu monto gachire no mugakomito era arosetie ebafu yaye kando sikunyuma from there nainje chindo wichiana chiabwate ebafu saiga yaitu nainje ngateka ovu saiga yaitu maeka nkang'ea gutumia ebafu iko sindu chiana chibawira banene ono amasikana bwente ko maintain ng'ana ng'egesindere omongi nochwanekere ase egechango maete kare ebichanga mbire biakagoriru biacha biasibune omotafu kado na eriembe bono yano omokwanekera chianga egento ng'egesindero epaika nini ebinto mbiabwente kwanekerwa abo neba ng'a okobituba na egetambaa nchebi nabire John my family by the egento nakarora na eyanga kawaida ya maskani lakini echi chinde nagachirorire inche timanyeti na nche ndiondo chinyanga yomong'ina minto ng'etubiru na egetherero aya gento ingebweneti gotubuna reso ng'a geche gotubu ase yang'a oratuba na ereso eria embeire Joko. ono nkirende gwakonya abo ebinto bitiga bimaintainiwa maskani ire rumu yao gosonya komaete nobwate ebafu yao private anikire ebafu yao simbandikiria lakini advisable kane gento egeke anekera ase rumu yao juu torikomanya rituko ocha konyebeka anekere rumu yaye inya kuuma ng'ora keri na gento getagete just akambeo kaome juu na anto kare light teri ng'a bono ng'a nuo okanikirete ng'a na ereso ya embera ira rende gose omwana arachesa na ereso eyio ang'use rende abwate number 1 eyio abeke motu ng'ekobe what do you really do Dimo amatebi dimo omwana enda sianikeire omwana omukeiga mong'ina wao wanekire gari isiko embe yatere yeiyeire omwana nkwagura gakare akabeka omutaka agure gocha sitting room obekire ng'ekobi akwagura gocha saba bono bakora emesa bono yogochakera nkai ogochakera omwana oyo gwaka gose ninki ebi na into yani inche ikiraki neba my wife inche nomuse tore nere saisi mong'ina taiyo my wife gento gitakwanekera ase kambere isiko pi eyio ne ebita torabeke nere na inche bo tinkwanekera ng'a nchikogetuba na evest nere takwanekera achikogetuba na ereso
Anyore nyomba yetu tebwati private nini ekwende ya nyomba washroom ya nyomba. Ikine ento tokwanekera private room yaitu. Anyore twarure bafu yesiko private room yaitu. Jinane ngana leti my wife anyore rure bafu yesiko. Bafu yesiko akwe pango sere taweli mali bafu makole afali sere chianga chiriorra kole. Teri ago sibere eso ate goja yesiko mugaka no alesiko erese anyore yasibukira. Mugako gochaka gutuba maiso. Masikane ngento kia maana kila kitu ya maintain data mkubwa kwanda kwa mute kwanda silent. Mweli baga kwane nero ri gukwana ago tigera. Tiga mweli baga. Abo ni wethe na arosire. Aye, dada mkubwa. Nje. Eri bana eri ago. Ake igo tigo yonya gukwana ake. Sawa. Kisoti. Ono me ebi nombire ebisini. Ebi ndebike sana. Lakini kama eta bantu bagutangia kina Peter Mayua, I really like the show. GDCV hata kwamba hii kukulikuntu pamoja na mafans wote. Hizo nguo za vaa ukianika nje unafunika ili sipate jua, halafu ndani ya nyumba usiwe unastandaza kaa sokoni. Kuna mahali pa kuziweka zikakauka. Okay. Bantogamba Kuruguntu. No keroko ende chiro kogora. Egente ingwe pimero soko tebe saisi kwa bweru gwasoka. Anya ene extra rachi hivyo. Anya ene ex hivyo. Anya rachi hivyo. Vine anamas no ejiro to ja konyera ambora igonye bwate to okonye angi goronge. Ngerongi elio ko pimo. Maite ekeronje to gore rongi jina tetu naki ogo pime sevi goti. One ya maskani number 1 ingonye pimo rezo goti ozote angasa isi fulani. Ulio ko boera direct ya gwasoka. Ono omaete abantu gamba kuga nigotoka bantu baka nigotoka bakito teba mungane mapenzi bintu biri byansari ibintu biri bya muyo ndata kare ko mane kya gusomya mwana ne kya kumubeka buya so bintu bya wenera bararinda cyane cyane kikomana gore cyanga kicinke oya maka akaza komana cyanga cinga abantu bako bakwanekere gasona gayiga abantu turisikuga twasinye gwisaransa wana to chiro chesikoga ga waneke tukurugabu nuri akamene na kamotebiga ya bagubare kwanekera ribare ngisikoga bumwago nabuto akaigure igo wana ntukare igo bororo na ntu akaigure na tore gusarire igo na sarira. Okay, my sister yorengo bwati actually era na ra menyete bwianti yane Timai tiaka narakari ye anti anagasomera primary akamochi gukorero agacha bonoka kanyora na libono lirinkale class 5 kina rule lunch gose kina chire mara bananyorero chiro esi omata basike ngwesi bali gose nkata tulituko nanyorero chiro esi biri kyange jino achibegete na pex omaite no mone no renge na enko mubwati eria omono naro renge ko mubwati omoyo mumura na nje na makumbwati nyoro muro yera ari silent dali ko mubori je my friend yetu engo din nera coding na engo materusi ko chabuwa na renge ko chiaka no mote na jiru tanze na anyore mburate tueti na imura mache na achiburukani abuna ma no bochabu kakuoga ni maitha konyara vita na mwembora virivyo ajitagatiga ekitelie ndoko ngoro kibantu bana number 1 telie ndoko oro ki first your father telie ndoko oro ki your elder brother na ndo mogeni nuo gocha na kiako ire biche yo mojuyo yani ekinege ndo bwenete kubisa. Aye kana waterire igo mama Rafu murato atebu weyanga tugatebu ngoyo maka anikera na ngine pafu
Akaboki kimambia kwende skuru akatarobekire ya baba. Kibai one gianduzi one kwenda. Ai, mai ni the gianduzi lite. Oma, Sasa nyasa mambia Freddy. jinko kwa kibai. Aya Freddy. Ngeko Freddy, kwa. Linda. Freddy. News Freddy. Oh. Ngoyo begete nsema gabo gotumbira ko gotogerera. Na kote there is my friend of mine to metanere. Oh sawa, watira gabo. Namezike gusi. Na mai tege usindi nde kwa mukwa na kwa mukwa ndo no lionde no yondo ko sena jakuru ko sempapa wote. Kwa ngoma kwana trete o igara kwana kara vite make mamara fara kwana mau kwana. That's my love. Oh, na ba disturb sawa. Mamara. Ikintu ndatebe nikiyo. Oma. Ni kwaigwete. That's the big problem. Inere big problem yo kwanikira mochianga orochimba ora ebube ke anyagete ojustukia kwanyoro kwabikira ya bande lakini nje ndunate neke na kitatu twara maskani mno ntwa bagusi mono nande mbuya tutosema ni koteithia abana baitu na kiyaya chiangeji chinge tukubeka in public so that umwana amanya na kikara muko kumatena ki aye ngonyana ne isro yuani kitabu ngukware ndi biranya so that turusi mwana kine kamatena ki isroali yenke tetakinonya ero kigu sibo abantu abanene barora yani ego twara maskani nonye kera twari kwaro kigwa ikini ngente ketanga twari gotebuna ki ntogende room ya tata oroche room ya tata ye iso tori kwenda na abo tokabwata na ki room ya tata ntori kogenda lakini asingi nchi bone abana abaito bagukira omanyete like tante mnata love one by the way love mneta bwati maskani cause karakuya ni na ngarangainia lakini nkoraga disciplinary twaraga tia kaisiaka ngose nwaro gete gande gucharia ustahili kuingia bedroom ya mamako nguchero tubolia maswali mbona nisinge lakini ngo ikane nche ngo chinamo kongeri namote kogo tachande mnendaye usijaribu kanyaga hapa ukanya kwa room yenu huko wana at least olani yo manyita kwa sababu bedroom mama na dada atakini kuingia lakini konya ahochio swala mnyalitairisha tulimwanyagitari atebeti uno mnyagitari usikaribie room ya mamako tutakurudisha hapa tena so unaona hiyo ni kitu saa ameshikilia akijua bedroom ya wazazi siwezi nikaingia muna injena yetu kindomo kena ki yaya tutache room ya mama nyoko na iso tutacho uroche na andi chianga chi miturugo si tato minachirore lakini asingi ncho sometimes singo tena kitata asingi ncho mama asirite kindomo ke sana turabake kuna ile kitu inaitwa pads mimi babangu sisema alikuwa ananinulia na nipatia life hapana almost wataro rekondetera onga onte bicho utakuwa ukitumia lakini wonekere ko bwati ekera na kina ari konte tari njena ari kubagorera yaya tatumire ko ngachi pesa na abagorera unaona so hivyo nasema zingine kama ingekuwa ni wazazi wengine sahi kwa wazazi wengine ukiangalia vinyo wanasema ukonyoro musacha ko mwana wa chipads sure sincerely speaking no mwana ogo yaya asike gusitari buya wenda imoke cha kugora ibintu mune bichisirwari ekina abagorera yaya njingo tayase muiburi omugako kwani mechando kiaro agaro kugora chianga chisuruari ogoro mwana wo moiseke omwana wo moiseke gito mwana noyo sesa dote bya eke gusie ke maine ke gusie ke nyane sesa ndete ngobodi omanya tigato teba nie kene kororire ende gatangani moti gotwara evil mind karo kwa goro mwana wo monyaro kachianga na bona igo enge tima tinanjira kimogo moko ira because yo no mwana go kararo moka kurwaro mokare kengwera ko tira turko mogorera lakini ndete ngobodi
Sasa ndio tengo taipi. No go ro moise ko number 1. Ingi abangu goranda bakabona iga. Hakuna bwana. Sasa hii ara No, kiasi kigusie hii ara bakabona iga. Yani ite Sasa. buena reti. No, Tiago digamba de .com ya bon. Onya neke gusie. Oko angine besa. Oenda. Ogorero moise ko ye na ro manyete number 1 na kiako be. Lakini ayo mosaja to kwenda kuora. Bono diganda tenda kuburiga. Musaja naro tama itio mwana echianga kubeka size. Yanga na boko manyie size yego sena size 20 30 lakini number 1 to kwa na tumo. Kwani ekero okay wachire kwa mugorere rongi. Kwa mugorere gosinesi gati. Erona kyo koro manye size. Esenge njonye ne west omuntu onye kobeka ne no manye because yo no mwana okinire koge gotira bona onye okira no mate na number 1 size ya number 1 teri ko gwekana ne ye rongi. Rongi akobene na I know of course I know. Sasa. Yes. Nonye sasa nte tengo tebi. Omwana nabwate 11 years. First born nabwate 11 years. Oyogo no mokaso yone. Oyogo no mokaso yone. No 11 years. No momura. Iwa no momura. Nde tengo tebi na kurua arugete last year but 1. Ntiranya kumugura box encho monyene. Roche. Ntatu mwabo kwenda omugura chi boxer. Omwirira ne chi vest chiae. Oroche nchebweke nchengutaka na chikora chiyangi chontebi. Nde tengo bunga ibyekira mbaka rero to chikora omwana chiyangi echi. Obo town bwawira ni bo town. Kaiga ngusi. Rero kuora omwana chi boxer ne chi vest. Oroche. Ndege ntokende. Aya inche. Kade Freddy inchete tengo tebi akana kakabwate myaka 7 akari grade 2 akabwate myaka 7 oma etekera arugite tengo tebi busi omwana olinje narenga ngenere ekena achitenka achitaka ndange mami wanataka nikuonyeshe venye nilikatwa nikamwambia funga mdomo nisisikie kitu kiniambia tena nitakupiga omwana tekonte bio maete venye alifanywa nikamwambia we babaka atakuua usijaribu hata kuongea atakupiga risasi bati msuta tu mwarenga ngabo alimwambia hebu rudia tena 7 years. Kile ngabwade. 7 years uinomoke. 7. Uinomoke kwa konta hivi na kiakore bone kwenye tarangaini lakini utatuma hapa mtawiti nikupata siku nyingine tulikupeleka tukakwambia usiwahi ambe mamako hiki kitu na usiwahi oga mali mamako yako wana kuriri akobwa oroche amanye titabo isi yasinde ta noichi anga mumbro mwabo igo oroche nande baka muna bone iga ari school nchino wanye nchi uchi wake sijaiona unaona bono kwano ko re manya gote nande ko kalongo chako kwana ontekerere to basa ko na cherera manya ko eresa ngote buno muntu monene ninche kerangocha ekerangocha sesa ekena note town garia eketore town most litoko ibeka in public oroche toko tena kiti hata tute bintu bya traditional lakini ase nchincho mogusi omanyane ngo tenje mune ncho mogusi tingo tuta tradition ya neri ya kadidia masikani nchiko so bintu bya .com style nchigenda na gotaise sana ki mwana one nche munande ga ncho monyene nebe no muise ke tatu mabuta kumugura suruali amuretere that is the fact au chikona na mangane suruali mbake secondary years mbake university ati mwana nengo chikore suruali never na nche umuisi one tatu maba mugode chisuruari onye ne chirongi aenda pimo gembo usainde busongo tumwire apimororo size ya imuisane onye nege ko tata gete ante ingi ko rutegete chibese irenga ngo Google manye ni irenga aenda kyuyi ngakane chibesa that is all tingo kongena tingene ngimo kiri umuisi one ngene cha kumura chipox omuntu akucha kwenda form 1 never haya kwa na bono nta tengo teiva wana ndo ntegerera buya kabisa ase generation ibune ya kubona ne yane
ebinto mbire twatigire kworokereria abana twairaniria masikani na bono korora omwana buna esuruari buna ekibono iga nario ogwata masikani okomokinete bingi agwatigire ebinto binde bia maana otakere komotebia. Number one, abana aba ba siku ici nabo tomogorera esuruari eyio bono na masikani omwate lakini omoroche ogokora ebinto ebibe agende gose nabaisi asore gotara na bara boriba gokomoisaransa omotei gokanda korara na omosacha nkonyorora okimi bono na masikani omwate noino omwana noyo. That's number one. Ngwenaneri gabo. Tegera ngwane ngole nkongenaneri ole. That's number one. Number two. Abana bakobagorera chianga egente getangani. Yanga nchigo siri masikani anene omwana ori gose na etabina kingo mubeka. Esababu nereria yega. Omwana ono yone nakiniri ko runso ikire bunaikire. Chianga ngo ikanira ngo bagorrande gotire lakini ekera ikire emiaka gete muna bono yo na ikire tingo genda nere jiro mote na chora mugorre because obero bero no munyaro komere chimbere tugwana tingo gende jiro ngende ngore chianga jiri nde moretere naki abantu baroro naki chianga kiji moretere ekero ngo gende jiro nimbwate mwana tari o mombwate nimbwate abana batatu tingo genda ngorro yo montigo yonde ekero ngogenda ngorande chianga ngorre gose mukana na bongo mungu mugorande suruali manyete mukana ngobekare size gete na bongo mubori naki enyaruka size kiakobeka ante size na bagete chianga echi na chire binde na bire na birengina ngire no ero maete na kiakoba banga naki eyene yawe ne yawo magoso kiaro robno na gorira abana bane chianga igongorana dichibu Okay, bono gwachire buya muna gwakwanire omaeteke ayekwende echiro kokora chianga echi ochoe mama omwabo tari gwacha ko moiseke omonyene. That is the factor kwanne ki omubura ko omwana to konyara ko omwana to konyara ko chanso e ko mwachianga because oko mwanta kana bongo mwa lakini omwana ori station era ikire ero omonyene agoso agosoka kwarore sababu karo mwana abana ko baletera chianga ngo bare ririke kimango chaka bare go epima ga risiu nini yose ngo baisanere ero monyene to ko expect yanyi bwatega na bo sasa iko nyarambure ga lo sidi muisane kwarre ga guso so 30 minutes go ikorete ngende ngina bagenda baipime okabanyana na bago chaba monyere ngina naki yangisanire mengiere nje bari gonte bago chagonte kwarre so go ikera alguna cosa kini robero monene ngego ntanga libetimba gorera aitari magoso okobagorera goikamba gorere na amanyite na kingo cha gochianana egendo kendi kya kabero omwana buno omwana omoisi omato omwana omoisi tofauti deyo ori no mosacha bunando mosacha gorere nanda se chianga chingenda te bono bunanje abana abaisi munanjo injomonye netindiko chibeka ntaitinga ine retindiko beka bindogoro una chipokse ebingo ne ngo eredio ngo iguga ya bukuru kuntu bagokwana bintu mune bitindiko beka waigure na inje tingo advice ba tingo bana bana tingo ba advice bakole babeke because ni maete njibuga ta mangana ya ba mangana mangi warode so egendo nare gote baba nekeiga imbu yosa ya masikani gosino ayo korro omwana oge yanga buneyo buna kulingana buna inumoroche lakini ebintu biri bya mana utakere ko motebyo moko omotebi bintu biri bya mana bira kale kibira moko omwana buno muisyo yote abana go chakor kintu muno e problem omwana oyo neri gosoka mokinerie taoni akabera na makana bayande ga gosino yaba kamba na ayaba ikoyo bako ari gitanda kiange na nini bono mwana otachi komanyita yara ko mwana uri gakinire gusie ikire mieke 5 6 7 omanyire goisibi obairo musaja ekera arokire tago jaje kurusia ngasengina ikine otara mote otai aibio ko mote umwana otara mote to ko mote arusi no ya ngasengina ikago tama kwarore so maybe akakinire taoni okaurora garaki okamwaroki that's why ko taranga ini lakini before otaraji kumwaroki yakwaroki omwana esengenjo na bono gose akorre kurede tigo mwana byo ko monyene baka angainie aike miaka na olen kianda
agochikorera emiaka 10 omanya baraki omanya kumuirekera achikwaroka ye komanya na ng'ainire waigure Okay, lakini neri okay. egento ntagete morusia akiri ino imeiga pipi nane umanya iga omwana noyo ogo abana nabago omusaja gorera abana baejianga eji nejianga jinyi tobasa gochaka gukani edio musaja tobasoja gukani omusaja gosotwara ifo mind sina omusaja naki omusaja akogorera omwana enyaroka baejianga problem keroro ng'ayetebire njigoro inche nare korora omusare kogenda gari omusare kogenda ari oretera bakabaisike are koretera baisike baminto bojianga chinke bakabaikire bare form 4 na omuse nobonera nomonto obwate emiaka oikirite emiaka 80 mechando kiarengo Okay, inche getanda gotebine keiga oroche inche ngende ngore yanga nge omusachuria nge omusacha aire aya omwana that's not problem mwana tanyiro ochi ose ninche nagora oroche takitari inche ngo imoka ngena matana ki baba shikai mino ngondo yi va unaona inche mukungu inche bana nchiko omwana no mumura yaya tato maboko mwiro omwana oetebu ati problem hata nikinunua baba apeleke hapo itakuwa shida lakini tari inche uchiko imoko mukungu tena ki wewe kijana shika hizi nguo uvae. No, hapana. Hapo kwangu mimi siwezi nikakubaliana. Okay, asa nchi ngote mwana na by then na alitairi akiwa mdogo sana kwa sababu ya brother yake. Lakini mimi kitu naweza sema mwana abakinete tauni mbapo atachimba tofauti sana. Tofauti sana asinge nchuto abakinirie tauni twabaibere twaradi na barabu muono sana ono mwana akanara tachi tuko na tradition yankama na ki inka ngu abantu ngo sibitorero ngo abana abamando bacha bagwisibirinde tama itinka muntu ari utakeni gutuka kare nonye ne yange chimbe iga lakini asente ngo umuibori stage rio kwegeri omwana about ukimunero imba kweta yo mwana by the ukwinjine kubaya kuna hii ugonjwa lakini nowadays skuru ngwegeri chire kwa nje skuru ago soma ngwigiri kubale ngutiaro ndai mami leo mande tulifunzwa juu ya kujifunza about AIDS about ugonjwa fulani hiyo chifu bono tigante tengo te biga esukuru na basomigu ekitati swaya oroche abari mutu abere in fact anye ntu abana bone na bafungire chisukuru go bwado wesembata to bako ngati omotu nasa go complain what about yo kumukia abana 2000 mwera abari mugari mutata abantu babagere kere ibintu babakebe abana ebijibiri jikabira chinga metu eliye go siorana ebintu bindayo monyene korero mwana counseling elindo omokyane gago chisukuru ko nyoro kyande number 2 okay, njite tengo taisesa yentekemo. By the moment, oroche ni Monday. Every Monday school yo ngwege rubare about oboroi, about AIDS, about syphilis, about ngwege rubare school by the way. Mtangu ananiambianga ikitoka na simata ya mami leo Monday tulifunzwa hivi na hivi na hivi. Maiko vodi na kiwa alikwambia ukimwi ni ugonjwa gani? Ananiambia guy nilisikia mimi nikaogopa nikamwambia hata si tunaogopa. Oroche injineri yake mate ekibarongera kegore toko barigeria unaona lakini asichi school nyingi bone actually wanafunza watoto about kujielewa ugonjwa huko nje na shule zinafunza wono baba banda tengo advice sinini nande nabera abembe gose saingine go konye asinini tiga machukumonsi nande tiga kobeka responsibility go jia sabali mu chonsi ebinto bine biro takero kwanira abana bawo alafu number 2 ega stobe kwajire gasi nabana okando barigeri gokwira nonyole bari okori bonse babere bibago gotora bakonya alafu egendo kenale gotekia gatatu nae kurukuntu nae nde tontegerero akekora batesi myonyu kabisa ngana lingo kwana bono kurukuntu nangi weta bo kurukuntu araire ai mama alafu nda tengo te bigente kemoiga kugorera omwana ogo momumura chianga chinke magoso teyo nande tobasa kumuzika onye kobwate nyogokoro gose muntu ndi bwensi monene ntage togenda omuboriga emaana ekogera ekero omusacha gose omusae kwabera omuntu omonene gwasokere koru mwanyoko gwachire gwagachire mwagari enyomba kwagachire enyomba yago kwanyomera omokungu
Ntake toke ndokole bono ni kwendo mwakinakwa. Inki gekogera mamori omino koiborete procedure ndete yogosege ndonge yogokora eri ndomukaribisa aje nyomba eri yago. Mama omino erancheire goche nyomba yage eri kwanyuomire lakini isoko ikori gose nembori omukaribisa agararia omorete nyomba mwago eri namaja goso nyomba mwago kero kwanyuomire. Lakini onye toranyuoma na bago iso na bago jaso nyomba eyo isaiga. Lakini onye kwanyuomire isoko ikori embori okoreki omanya ko mareta aso nyomba. Lakini mama omino eita kwanyuomire ostora nyoma. Mama omino na bagoja asoe bedroom na bagoja esababu nero oro bakogera mama omino oruare mama omino akorusiporerari arangeri osino ndega bakobekere chiyanga bako emana nero gachori yabangira bana bakoeresere mwana mumura tanya korusugu ale na ngina esababu nero gachobori bogotebwe mane yu na bogoja gojeri ndojo manye giara na goteibo yo igoto baso chaka bosiko mwana wo muisbi myaka 10 kitu ko morera chiyanga chinke orio komugorera bakaike form 4 bakera munyana jotana ki mama ngaji basangibika ngende njiko igorera erebieka aye manyama nyobero musacha Ekineke maene omonto tabwene tikogorera omwana echianga nomugaka tabwene tikogorera moise koe yanga lakini omongina nawe ne Alfredo dangu omugaka nabo kogorera chianga munyarokogo lakini tali ogochocho ko mwa direct okogenda onye kobwata abana babere batatongo ikore nakyo okora arogorere mukago wekire kwagorere mukago no mate size yakobeka okomubori naki omwana oli bono nakyago yakakobeka na size kiye chigo cha chionsi igo kwangina bakora ogenda ochikobabagera alafu norara udikoira omwana oe skuru omoiseke komokoba gose form 2 are form 3 norara udikomokoba orinete nere epikipiki omobegete gati omate tigana mangana echipikipiki omate nechino chiachire nebinto biachire bia squeeze nande nayo wanjori nepikipiki chipikipiki toko kibere igo nebwene tomokobe omwana ogongi kyabere otamokoba ke skuru nando ike skuru garia barimo batendete kumanya sakorara onye binte bire bichabu bikote kerege omate tigo chaka gotiga abana tumati abana gose bakorara ari bose bagire babere jespian tumati kendi gyose no mwana omwesi koko musika nakyo kokoro musike ngochara egetora ago centre ko rwari egetora so akomendoro mwana no yomono ngwa moteti mangana ye ebinto binde tiga ko chaka ne binde unless ko bade ifo minds no mwana ogotor ko chaka gotaka mwana omunyaro ko gachi ko bamukao ono mwana ogamanyinga go iborete como isara sinse mukwanere egento kendinyo sio karo yuko maete na ki this is my blood ono mwana onenko mobekalo burungiga okonyora bona basacha bande babegete omwana oye gatie pikipiki oche sukuru aina magoso ekobwati omwana oina kiege miaka erenga ikire lakini nyoro omwana ore bwate miaka omwana ore form 1 form 2 nabako form 1 lakini oromoke form 2 form 3 oita kopa oita tanare 16 miaka erenga gotware kare form 1 form form 1 bono 16 bono buno yo na bwate 14 ore form 1 ebweti 15 abutindi bo yeah 14 years lakini bono no beke pikipiki gati omaete 14 years oso moiseke oikire stage ya adolescence of course oikire aguno ba bono no cha como beke pikipiki gati okay I think nanya kolina na pikipiki because most of the time ungo enda ne gari nanya kolina nere pikipiki party before ekera alenga I think 9 years twale gocha kusindire twale kolina pikipiki gochika twege stage twale ne pikipiki alright but recently tinanya ko kara go nande tinkagereti alafu asa maskani gaki gosen naki togoro gosen kare gosen naki to bwenere tikogorra mwana oyu number 1 pi tore around
egento wenda komogora ne chiange chichinde chia kawaida chichire reasonable lakini number 1 ero yaya nawe disagree naye omonto wende Bono kugora number 1 nyina nande nyina narara udi kugora no momura lakini ayo mosacha tobwenereti pi bono museti genda tenda ara koboriga aha ekero kwagenda kwagore yangenyi aha ntofauti kiero orare kero moko gende chiro chianikira ari gosomo ntaje achi anyebwatire gagoteba 50 ntofauti kiero eta bautia na benge na ki tiga bonongotei kwamugorire biato moikomo bori biagoisanire number 1 ino chikomo bori yamoisanire tari ayo ngwe statement nagotei sama skani ne bwene to tigere ngina epati ngina ogotigera nginere nara round agorire mbako mumura omaete tigango tebi omaete ntete ngotebi nane ntete tuigwane egente kigete torengereri from both perspective wachire chiro kwagorere gosina abana babamura gosina obwate chinyaroke yemene na yendenge tano bwate nyaroke bwate myaka gosine myaka ene noyo ndo monene kwanyor kwarana omwana oli oboyango boboke nabwate shida nabora kwabonyorera ali town kwamugorere bone botano eyinere size yanene nero gosogore jigire igogocho oyomoke oli omonene era bogorere bendo oyomoke oyomonero tomugorera kendo alafu tigango boli swaliga ina kyoko manyanga nabwate chishida na andete lyayo gosibi yangecho kwani bana bago turi kumanya no enchi yanga na kibagore kwende ekero mwana nyono mwana go number 1 to komanya tata gaki number 1 etaroka na isiko juteri konye nyino bono ngotebi diga bono ngotebi inere problem abasacha mubwate bono ntete ngotebi ga muna bone nyaroke yane mbole ne sukuru ale bone form 1 yara gosoma gochikirinyaga ekero tore na ngina ekero tore na ngina tokogenda gose shopping gokara shopping yae ngwe katore twagora kente gete ngino bwato ndena ero manyana ngonte byare chiyanga chiri chiaye chiagotire abwate gose nibere chini chiakorere ni namote sawa menta momenter nejiga igo nintamanyetie sabu na nagwata boremero bwicyangecho because ngina gwikante information gwikacha ante igo chaga na akogote inaki ngachibesa ngende ndo korre omwana no mang'ana yagote inako echibesa inango chara tena igondo chena boko mogorra pads ayo mogaka tengo boriga total for example tobwati your wife yani around gose no wes va korokorwe orwe na chipads na jiejo ndage tengo bori swali limo nando ngina nilubya kabisa your wife tai around talibo ngo yoro mwana school tebe mwana ngo join yale nabone karba ngo join form 1 ngo egure fee structure na kwegu kwerende items yata kere ko gana najira chikuji school bakori gerete agenda gosine chiraba agenda neji chikaramu jireiga agenda ne kwerende address agenda ne sanitary towels nini ekero go ikabono your wife tayo igo go ke gosine supermarket go le bindebyo oru ke sanitary towels na numwana go munyaruka turi kumugorera bindebyo nyina abunga yagenda eri nyina for example tari matukosi nyina araboro gose maybe nyina gakare gusi nae kore Nairobi gose nyina ne sabari agakare na kyo gokora igo gotia gokora ineri tukolitanga ni form 1 aboko go lakini kwa kama tukando kama
amatukande omwana oyu oko mwaso ande chibese ende gore sopiki ikakugora kero Akanda mwana igoro ngakirenge taite komogorera igangote umuse bono tia bono ntaete ngotebi na buno konya gose buno oranya gosuka muno cyo komanya amang'ana aiga omwana ekero akogenda esukuru omoe chibesa agenda agore agoikaga ari esukuru agoikaga ari eduka agenda agore airane nande gento getonyore gento nkiyo agenda agore nande nyore gento kende nkiyo that's why akonyora orikere bintu birisa karaiga akogenda onye ne supermarket mokogenda ebitabu kwagorire kwa Mark ikeiga na agorire kwa Mark ibubono sobwenete komentaini amasikani noche binde bya privacy obwente kugora ebi bya basic ni ebi bitabwati aibwende lakini ebya privacy onyore bigo cost ugwake esabo nya bigo cost maybe 2000 inju mweno 2500 moteina ki ebirenta nyara kugora gendo ogore gose ebirenta ikakugore nanyorwa nabo ogotumeke language getote ambaka neberako atakolia raisi komanya komatena ki nanyorwa gendo ogore abagusi baminto sanitary taweli sisikwena nobaka nore chiro nora abantu nora bagambi bagocha babangia bane raini oraba gusina yo mwalimu wajeru bangia bane raini nyaroka yago noare ogoikomotume no bwene tokobeka boundary echi kwa bwini public lakini no bwene tokobeka boundary sio so mwano no enako wori swali ligi yega aeno mwalimu jiachire sukuru muno chingorra chane byongera ko bagera abana gisukuru kwa iro mwalimu principal nayo ko bagera abana kinyaruka enyaruka yago no ara form 2 babangetere ngo ba ogoikomotume nene chamo eine kwende into bwate yani abune bare ngege kundi abange lakini ekero more nere stenero ko muhando as you are child ya maybe baby girl stenero ko muhando togo chaka ko muhando naki ekero bara abange nanda ali ko acting as a parent ali ko act as a maybe gosene musie gosene principal lakini ekero ko ashiri nyongo ko act as a parent. We have to change our characters. Totiga mangana yo kaba primitive na speed. Let us follow our traditional. Let us call a spade. Omwano yo go my friend, even to go like nege ndali getumegete. I know mwana no yo. Of course even na kogenda kogore yanga nebe yange swali ne yangenyi. Ekera mwana uri angainiete na maete swali erikanye sibita go chane kira se sanyeroche. Alafu yanda kuboliga tobwate stages tobwana toko chifolo tobwate child adult mpaka kwa gose teenager what nini ebinto ngebi inge tutali chira chitotali ko chirukera chiracho lakito omonto ago chifolo omonto ika adolescence umete kero mwana kerare adolescent stage oja komogore binte byakoranga tatando china amanyete mbaka gokora chigo sori chiyoto atabwene tiko gokora ataliko ko respect agubono nae kwa ile style kwa ile what I know mwana ogonjera teli arabe ta ko respect for one nama they I omade the time ekero tara make boundaries ko chiasale mambi auza kotete na kitato mtiangelia chite gatandukeri kwangu rete minane kutiba santi ya chite gatanduka no ta kunyara kote ikiboyo go bwana kurungu dia go support bintu bune ekerara adolescent stage tamanye tikende manye kerara adolescent stage akuire yani isinomo na adolescent stage ekera kumurabara adolescent stage akomwena ekero moise kara adolescent stage agosangangara bueno yani akuira isinomo lakini ekero obegete boundaries ta konyara kogote ibintu kamunebyo igo to konyara komugorera sirwari number 1 my friend ekerara adolescent stage of course no je nimbo to mwana inje bintu ebintu tali kogora ebintu tali kogora
Actually no mokera lakini bintu mbiri tari kugura is 1 year by the. Je bintu mbiri tari kugura by the. That means you have a very big problem and you have to change, brother. Hakuna, I can't change by the. According to scenario letu, na incheta itendaro mwana yuvo. No. Mwibota yokorete bo mwana bo mwaka oyo mo bwate gusunu mwaka ebere. Munetie bintu mbiro tamugorere ngina nero takera mugorere. No. Oyo no mwana ogo. Na kingo cha kumanyesa si ya number 1. Organize Bambas. Ikatori kogora Bambas. Bambas inkogora andra kina kingo cha kumanyesa si ya number 1. Bambas imborango te wendo go number fulani. Number 20. Kingo cha kumanye koenda kugoresa si ya number 1. Yanga yo mwana bongoli na ki address ni na veko moisana. Lakini na kingo cha kwenda gochebanga esa isiete kuisana number 1 ite kuisana mwana. Hakuna ajo mwana umwise tioto mwe respect ekinege ko geraba gaka baira baise ke babo chiro chike kero bako bakoba go Jesu. No, oma tabanto no chemo no kwana boy go the experience no to ale experience because now you are new ase tro yo mwana wate bo mwana wate no bwa mwaka yomo njengo go tebi I have nimbwate miaka menge because now na go te my first born 14 years yabwate Vinte bibionsi yogontebi ono mwana na kinini korunse ore kengwerera nkosibi namo chenjeri jina bugini namo sibi obonyira okiniro igirega bakaisa igirega otete gosoko mbegera chimbebe buna nobono na masikani buna bono kwenda komugorera chianga chinge na chire na ile nginamo buna bono aina masikani ngosali lakini bintu bibinde ntakera komosomi motena kigo kurara no musata ngonyororo okimu sengo goro gorito yo bibe na atigire neta que to change monene unless go what evil minds no mind njira tele ora koro mwana yogo abe mokago ono mwana ogo kende yo sio koro no mwana ogo ko komo ko mwanja obwanjani na go ikange na lyo mwana na atwale problem na lyago chako elese mechando kyabwate alright tuagira abana bakabalimu kende yo sirko nyara mwana no emechando abwate ko manya ntora atigera balimu lakini ebintu mbire totaliko bate direct to vente ko bata ni direct ali mo opportunity yo gotwara omwana ita te Mr. Gorango omonyaro kanaro gokwana kora mwango libagara kwana yes okay that mkubwa kwana ona Mr. Myamba kwana chinare goteba iga tuira abantu roche yani ntungaina abantu bande tubarute roche munande iga nimbwata abana babiri nambwata abana aba babere nabo nkobagorera chianga bonsi omomura no muiseke koruabo munangocha koru Saudi iga angoetera bosonga bwe supermarket ngorere tata chichupi boy ngorere mama ngorere abana bane ngende mama motebi ka tata bakegosi bakati bakebesti bakakire gento talie gosi na gwatebe kovia na kyo tebe gosi gosalike gusi oino mogira ke gusiti ke mayiti singenjo bono gotebe gosi bono na kinando gochikorusia kovia seiso nande nando abagiranga nabo kwana Lusimbire totalmente census by the way. To vas a pagando ojo gwana sabanto no so. Eri tamanyete. Ego kwe kovia. Kovia. Moyo gwana dada mkubwa. Dada mkubwa. Okay. Dada mkubwa. Mbairere kapoi, mbairere mbae. By the way, kogole yanga te bwati mo chando. Bakeso gisingo gora kere yenge. Dada mkubwa ni bwate shida. Golera abayiboli, golera abana bamura, golera abana abayiseke. Dada mkubwa ni bwate shida. By the way, ukwanikira ko bwate shida. Dada mkubwa ni bwate shida. Ukwanikira ko kanyora bakungu mbaroro rumanyete eyanga ere mbaliri asanda muamu. Tema gujanikira jibise. Dada mkubwa ni bwate sengenjo chiko bamatonto. Dada abana bamura ko bagweta mbatwara ubuso. Dada mkubwa ni bwate maganyora akwa no kurugunga Mr. Me.
nimbwate ribori ngokobori oyurtorojini gose ne bafu Mugeni nara bathroom Mr. Me. Mwango ribaga. tigana kubo data mkubwa liswali ndara bono nje no mumuranje inje narure maybe narobi nje tinkarisiko ninja kakogorera mamo minto number 1 ngoa kobo nando gwakira Dada mkubwa, gore Mike. Na igoire. Ninja kakogorera mamo minto number 1 narure maybe Riririe nya narobi rintebi. Tingi weti. inje narure sinarure maybe nkwenda andika ngabono tete kwende Christmas isinde naruro najireka ninja kakogorera mongino minto number 1 ai gwate na bokora tato min bono njo mumbra ninja kakogorera mamo minto number 1 Dada mkubwa nchua kwana. Ntebi ngong ogokwana maite na ebie kambwate riogiri ago abande timba igweti. Mfuredio gokwana kwanyure Ako bori ga dada mkubwa. Ero. Aiwate biroko rere iso cyangwa tirichi nkomorete. Bono. Negoci. Nara gorere ngina etere. Oroli. Buno musacha. Na gorere ngina cheka. Kabisa nande sunisa. Obe. ya tigago tongaina bwana Abalende teliko babuya gutatigalende nje timbwati mo chando mono. Yeah. Isomo sike bwana tiga hakuna haja moirere bese ri amanye bweka nkugora gosari kugora igo kwanza bagaka mbali kobeka kai giba kobeka tata mbali kobeka nini no bwana mbali kobeka buno muse tali kobeka njomo nyene tindi kobeka nande nanya kobeka ngai kwa manyerete ngai na manyerete kwani tingine tinere igotobeka tia mbeke ya gaskingo beka nani jarege nto twadiva naye no kogoro moise kechianga mwano nje aya number 1 number 1 yaro twangi nagore Mr. Me Janet Nyapska sana Mr. Me arema korengeli akaro chimino wa Janet igorange Mike Nyap Nyap sibono gaki Janet igorange Mike Mr. Me aga ndaga sonali linke kaka shomere to chimina Mr. Me Janet igorange microphone baba togandera kora bambali anga togandera yes Janet Gigerema. Wairire baba. Wairire. Gigerema ngigiaire. Merry Christmas. Kwani mako gotebi. Merry Christmas. Merry Christmas. Bono egerema cyangwa trichinke. Ayenga uchikwanekera. Ukwanekere pafu isonero chwanekere nsemo nsemo nabakora boiga oso kubeka omusungu esiko nobegete bisindiro nobegete chipaika nwasungete mugenda ko sensero mausa go chinyomba kaya ukwanekera Yende tanga ni obya chitimbo atata Iye babu na batoko saga twese tuani kirao Anko mbaro usara soja no Anko ya kutokulie bafu yetu Okay toko po fono mwana ogo mwana timbo ati mwana Gato kona mwana musomi tabi mwana obya Mwana utwale bafu ya na wibule bafu yabo
Dali lazima. Kite lazima nganje aye. Ndabo mo Kenya. Ona sindera ile na chinga. Mwana utwale bafu no mwibuli utwale bafu ya. Aye nga Janet. Omaete ekerenye bafu ya nyumba ndubwate economic ekerute tukwagache nyumba. Ogochi gwake budget kwanya kwarosirie bafu yemu. Nganje actually nyumba yane ne bafu yemu ibwate no diraera. Ono na kiora jagonte Minto ni satuchire. Inche bono tojo uwezo yane bafu ne yemere. Omaete nabate bya karo mo kwanire gente kiga. Igoro ye bafu kwanira sabantu bonsi ni mu kwana se bafu ya nyumba sio nini mbaro bali babwate gusiye bafu ekaroro gitomo ino ya magoma Bon okay anya koro mo tomo ngaini ogwe sibi yanga ya kwimuki kwaire rumi yao kwane kerororo au no gwa kwanire buyabo lakini rende ngote abare ngati anga chingera sima chia kumugaso hola wikajane kerwa sababu jitane keretwa so mugaso jiko bekwa so bokendu jiko twara kwerende na kibaguruka ano nakikyo akikyo kumetinga irende bango chabane kera so mugaso Janet yange little direct sunlight etagete just ya kwa kaberera ekamuke ekamuke obokendu bori obokendu kibwasirete bwatiane side effect lakini tonye beka kebwata obokendu one yanga ne yemo gochigotwara orochi ko waka saka litgori makwale mire go experience nzambiri totebe ayo chumo gaso gochikanyonyo yone yemo bwata umaete mo kuona siku hizi bintu vya change kwanza siku hizi company ije yerigo bange siku hizi mbali kobeka baira ni semeri yane ya na chiyerigwa tigereri orochira wesibi sambi onye aneke mambi sibi sambi onye aneke igo manyanga bailio lenza ngapi nenjiko igu Janet njenga manyete nje my erythronology yange little direct sunlight etagete just ekamuke obonyu boli bosire tonye beka kebwata obonyu alafu yange literinga yemo bwate eyanga konye begete nyomba liberera ndiro egokamukira esiri obonyu boli kigwa onya go bwate isato ai monene ngo chiasore oma doko te bane yemo numate mna basacha mbale babwate yemo go sibere go siji soksia bwate be yemo baka chiko gotonando weja igu bono bora obwene takwe manage yakero bwa ore na certain circumstance otware no ibere isato buya kigwasi bierero nandi kigwachi gwesibi erikwa begete gwasibiri erigwasi betiri tukolirinde yakamukire terietagete direct sunlight etagete just yekamuke obonyu libosire I'm afraid wanone goze ekero konye beka kero bonyu na lieko gwa affect I'm afraid omente tari bantu bonsi bakwenyana again tegi bwana 50 bobu again ton 50 bobu ngiandonya Fred ndake tonte kererega nane ngote bie gento noroche kenye tomenyete utafiti ya renge ya 2021 out of 100 ya basaja bale Kenya 80% ya basaja banyora kana to bwate chisuruali less than 2 iganyo ko bwate 3 ine inumure 20% abange tali mechi basa babwate lakini babwate weakness yo ko suruali ni socks ya trabori what boyfriend usime sweetheart usomo sato wate masanja mbwate boxerenga wate more than 15 koigure wono kabusesa igubona
Agune chiponga point ya momentera ni ma to no borimo. Yeah. Aba mota ni 15 echi nyingi actually nje bwe ko monyene. For sure. Nje mwana ambwate chi boxer chirave 6 iga. To weti. Ekideki mana na aba nande igoma itine saulina na ki 15 nechi nge igona ekero obeka 1 month watu. Correct trouble. Janet, where are you? Tigago tonga ina Janet, tiago mobekera magisi bwana. E boxer na boko ibeka no 3 months. E boxer na boko ibeka no 1 year. Ready. Mete sasa kwa no within Kenya. Janet manga yori. Mami bwana Fred to ta kona mfayo ora bolinganga inde. Yori baba Janet. Tunaenda America. Yeah, that's the reason. That's the reason. One of Kenya baba Janet. It's only mo kwa sababu almost 3 years. I understand. Kenya. Ono Freddy. Tindo jingi mo baba sata bonya go chandra neji boxa. Mo kama nyowo ke mavuno bwa na bigente kinta beka. Tindo sata ni narende. Oma te boxa nkonye kanyere. Nkio kubeka mutiaba ti kya kubeka. Okay. Inchege ndongo ingingo beka ketene rongi ngobeka koni ntatara busenzo beka ndero. Ego ten neto ni sasta. I think it is Freddy ngayo gwala koru. Actually no onde Kenya ni chengi chenze jogore by then state kiore. Iyo wasa inbox yana kwa mbole leo. Nimbwate by the way visa ya Canada. No ne ntulieta kobo besa buraso abuye igoma yakosoka. Na Canada dendo sana. What the business visa by the. Ai nenda ngoyo koro ngasiza. Yes. Yeah. Yes. Tewa nongo gweta baba. Ngaya ukwanda ko. Inje nono mojonyo robi. Oh, okay. Yaralia. Kawangware. No umoja one. Sauti bi. No umoja. Umoja one. What Mr. Me? Ere kwa matuma. Oyongo Mr. ME. Oyong katali yale. Nakorokana. Mr. Me na yori tada tebi yangu. Botando unango kwera satomanyeki. Oyong katali yale. Aya kurungundu ndo mata no mosakibuga mangana korwa. Odi TV. Tukachabo songo byosikibya ukingo no. Anyway, kurukundu kora kira Mr. Meat gara tanga yale. Ndakoro kwasa asakoro kunga UK Scotland. Oh. Ngapi ere? Yeah. Yeah? Sai. Sai. Warachinsa isano to wakachamo cha Kenya. To kuba Kenya. Yago tongai na. Sure. Chengangende kwanda kura. Aunga yole kitchen gosengai. Yeah. Abunga yoro ga diekero. Ugo tongai naga. Ndege to manyasa ai. Usini mezi chinyomba chia UK. Bono Janet ya ngwanga kwa teba a Janet ngite ngwanga kwa teba state kiore. Na eto go so ni box mo kwane. Ngita ai ngwanga kwa teba state kiore. Sina ngangende kwa.
Maite. Hata Mr. Mute tengo tonga inagaki. Koraiga. Oyo tete komanyanga yinde. Tigaso ini postiane araf tiato nso aso mchadara. Ne tindi banto tiga mchadara no aso koki. Wate wanga yore to te mchadara no rabongo kinga kai. Tugende kukulikundu bantebeli. Ai tamba tebi. Are Scotland UK bwani gachire saa 3:45 chabona maragoba. We are ahead of 3 hours. Kedema sukada bono. Haya, omchada nore na igure mokonya gopingana igoronga abana mo bagolera gose number 1 to bagolera gose niki. Ono moja kwa moja nso aso mchada royo. Ndege tangani amaskani arnage naganya irikobo. Ande kera maskani abeiro. For example, bono taringa naganeri naro oliolengo opinga sana ti ncheti komo bwata lieta oliolengo atanga to golero mwana ogo sene chianga nero buya ogolero mwana ogo chianga oya mamo mwabo amuirere ya hapenire omwana onyori osena accident yanga ya abutokire nande nore okwebisa no mwana ogo accident ne yanga ya imeko butoka number 1. No, tali number 1 na yende bano ya butokire. Ora ekere yanga ya butokire ne reso kokora ne number 1 ochikokora. Tinda akana. Ombu ataiga nabo lina ki ya butokire gosene skati abege to sene rongi ya tandokire. Ekero ya tandokire. Nore. Inkyo kokora. Ekere skati ya tandokire ekente getangani okorengere nereso boy ekine kente getangani okorengere ereso boy eketamba boy akite number 1 okorengere tata number 1 ekero okorengere okwarengere inde bingao tinda tanga number 1 okomogorera omorai nayo tarambu atabuya inje tinda gokani togorera mwana oyanga egento ngokana kira kitogorera number 1 chianga chinde mogorere lakini number 1 torara odi ayengo mosacha egento gwente ko bumogora ni chianga ichinde lakini number 1 tigera ngina mogorere. Okay, nara eta nge mecheberiga ekero naringo some school yane mechange beriga actually nje nakinete na babara kine mechinero chiango chianeiga anka garen kogora chianga naru chabana bae buna bangani ochote ebianti yane ngaki echiga ka oyo gochimoina na nje tigange oyo gochimoina orutero moisho mo de minyokange rumu imopime bona abuma goso kia bwata yanga ki yanga ki number 1 chianga bono mna number 1 chipoksa nje ngamanyeta according ngana afunze Mr. Me ngana afunze kunje ngamanyete nga yomo gaka bwe family egento rakore kugorera omwana ochianga omwana omumura nabo komura yangende yonse lakini omwana omoiseke nobwene tokobeka boundaries jo omwana omoiseke nabo komure yangerie moke achago tenga tate yangeri kwangorete number 1 yankete amaskani abo maintainiri lakini ngina nabwate authority kugorera mwana ondo bwensi yanga nabakugorera omumura no moiseke lakini ayo mosache omoiseke tobwene tukumugorera yanga number 1 that's according to you ebile birengere biago na ande toko bikemea ebibe
Telinge birengere byane moko bikemea. Ntobwate traditionist na digital. Umaete nto sirie traditionist yaito tobwati digital. Digital ya basongo. Hakuna haja to sirie traditionist yaito completely tobwati abasongo. Na benge for example naki Mr. Me. Embodi riswali. Nganchere moboli riswali. Boniga mwanya toko bwate traditional. Ega ndogane irikuga okomanya. Omoise kogo mbora. Kwa motigeire nginachi komogorera chianga. Taribo. Ekera mogorera chianga, omogoreire buno omoise katagete. Alafu oruro obekira gasigati aka. Gachire boniga no understand gasigati gaigete goseneri ruko rugoro kunama oikiria asa bara asa wiki. My God, the traditional to bwate Oma ito turang understand. Turang understand yento toko minangera. Minis kati nora araudi kokani moise kota abeka. Na nora araudi kokora moise koes kati reasonable ya maskani. Lakini number 1 tori araudi. Number 1 ye kwa mogoreire yangire komoisana. Ina kiagocha ko approach yange kwangorete tengisanete next gokongorongore size gete na kiagoche kokweresa bono ndete eminis katinere reasonable umaete mi kwale gotiga modebye sengenjo nimbwate experience inje no mugori nande nabonda mwerese rinde nali arangi gubuya kabisa No. Roche. Fred gente tangano da kero komanya neke iga nande bana abere kokoirorera. Engaki ya rero ebinte binke bya change twarura analog twagire digital and we have to accept ebinte binke bya change kara yuga twarura analog no ndekora ndegera ngwane ngo te ebinte binke bya change number 2 kogora jianga nje nago tebi na rama ifata bona gabwe miaka rigethinda manini kunande sukuru na roko gorera baka baisike ba mindo bare ji sukuru form 3 form 4 oko bagora tiange iyo ocho a mama mamuto bagera igo maifata taringe na no mundo digital no mundo traditional no mundo mogaka bona igogotire waigure egento kende inyora jianga jianga baisike bakobeka jianga jige jire elastic ne yange agora ki ekorandroka kwarore ekaro omwana ogo no manyete na ki gose ekaro ko jiange go jio kwenda komo tari era kwana gote buyega ngogenda ole jiange jogenda goro no gwato mwana oyo mo gose mabero semba to kwajire jianga kwagorere kwajire kwaire ngina ngo igara go dena ki iga gose yakara ki esa isiene nke gose next time mugorere size onye size number 34 mugorere size number 36 warore ai kesa gose nkesa eloli omongina nere libono ekero kwachire goteke responsibility okora kiregenda erori omongina nere lyomoji no tigango boriga ekero wako then you are once you are a man, you are the head of the family, you are the provider. Does it mean you are the head of the family and you are the provider? Yes, of course I agree with you, but the role of the woman, what's the role of the woman? No, oma de jango devi asomundo take to what the problem. I gosenkera gosena ginini. Nora ara odikogora no mokao number 1. Etamo isaneti umako tena kibebwe yange kwangora tengisane ekwabwene tukugure essays bon omwana oeresire ngina ochiro okoeresire picture bwana just figure it picture na kiakoba omwana one maybe uragire nini
tiga na number 1 tiga to maintain tiga ngina gore number 1 gose tigo mwana igweka kwa mwebesa ngogorera Bono nakuboriri swali tongeranireti ngina ojire sabari omwana ngo moirande sukuru natakere agore nde always agoro sine chiange dine binde ingo ganda kuriyo monde tiranya tiko mungorero mwana chiangejo no mwana no yone yango iraneri swali ekero riruberie sukuru rigoche after maybe 2 weeks after 2 weeks ngina nare prepare tinaki omwana nkwenda ale sukuru kwani ngino yakwende sabari omwana kamanyite mwana nkwenda ale sukuru tali rasima buna nche binte binge egento muna ngina most egento mutuma gusona kwenda chiko iguru sukuru lakini ebinto binde binge ingoenda ne korra chibiko monyene nane ndaite ngotebiga muna bono my family yane my wife na bana bane gesana nyomete chianga chiri bakobeka ebikoro toni mikeregento 90% y'ebintu chianga chiri bakobeka chance ibino endo bori abana bagote minche ngogora because inche tindikobera inkamo no buna my wife ere biasa byakobera nare gari araria no ale gari omutani most of the time inche ngogenda town kirari tukongo etando no ngo ete town chu weekend ngotokando ebinte bingo binyorande kwarere ngogenda chidu kejo ebinte bingo na binyora tengi na binyora bikonu go sene over nagora nacha na binabyo to gocha konde na bono na mune tingo gorera mukane go sene abana bana chiswali ne responsibility cyo mukungu no ebingo gora nere kibesa nabwa ko mo etine jino yana gora lakini kinanyorege ndegia go igangorere familia na bana ne familia timbu atichimbe eloli yo mukungu nereri na orante bibono mbona ni numubwate experience yekenge mbona ni numubwate experience yekenge of course number one tebuati ngo senaki nge yachire yene fashion nini number 1 ne rieri egento kwa fashion echiange chiisiko bwana number 1 ne rieri my wife is my assistant principal. Waigule. So gende nyos kerigo ngora no nere go gairo rega ngora go no mo konyone. Waigule. To oversee you oversighting. Sin ina regasia. Bona omaete tiga ngega kerige ntonga kwegorera to basa konde bintige ko gorero omwana one chianga chinge omwana nyaroka arafu omuisia ndachi ko mungai nari kurunguntu amataina ki injungo gorere ri nyamonyirira aro oransa reri omwana no mwana ri bango mugorera chianga amanye naki I have my father ogo provide everything if I need anyone yanga ntakete dad nipatie pesa ndesa ingina ko chote naki dad si unipatie 200 abu akwane uya dad nipatie pesa Ekerongo mwani mate 200 ejige ndongera araenda kusata to chikogora tingo nyara komo mino nkinja ko chikogora waigure nje tinda ikarende stage eti anda ko liswaliga omwana oikira matuka amatu omwana oikira matuka karati yake omwana oikira matukaye ali ekromete we I think it was go senture fuye as by the 14 years ongere ko administration ya you ko receive sikuizi baka 9 baka kianda from 9 years konyesha ekera ngere konyesha na kyako cha ko approach chuna otete kora kirege na kyako ko approach Nikitu ai kasha na enkoboli ina kyako ku approach omwana konyesha ari na kyako ku approach chuna atagete birds yeju akotenga ngendo ngoyeli birds ya egweta ya available bona na kyo mwana ara gotebi boy go because ekera gara chago sabe ne na yo maite nyora birds kelitali kwere ndoko chikoko kenda kogora tali sukari okobeka likokera litko sile chae ine kero ko gendo gore gosine gore nde packet dire yemo era gore no emetinyi toto nyomba kwani gato nya shakero kera lituko
Is after after 4 weeks. nabarabu digango debiga omwana ori naegeirie tabina ngina amanyete nekero badi sija tigeri gusine GPC sato igakora jinde jisipea jinyi joro standby ige binde bingina namwegere tigamana tena kina chiere na pipo na wana tena kidadi ngakwende ko abu wachire point akogora chire standby terio komogora chire standby chuaye tomanyeti gose chiakeire kwani tariko kenda ale kwenda na ta kwenda arusi no ejangina kwani ngina tini komogorera before interview inyoro manyete ngina nero moro gatina kiegente na kie kobeku igogo kebeka iga okebeke iga na iga ngina nero moro gati na ngina nabugate kwegule bona aire so Erison yoko chikonyegora nereria yabona Erison yoko chikogora inje tora moroki na tomanyeti na kiego tumeku inki yoko chikonyegorera in stadium mwere bese ende gorere buyeka ayota kero akwa magena sabantu ya tingwa kumagena inche bono inche nesteli nero narete na nero nte tukino mwana Tiada mabori ni swali sisi tiada mabori ni swali Fred ya veira bono muswati ogota iyo umwana ogo ikiri gose 12 years totebe for example mwachire nobwato moiseke no momura kwararire mwachire echiro kero mwachire echiro mwana oyo akonguse abata dadi ngorereye ngakiora amatebi igubona abu gwachire point omwana ochire echire gento kia mogokiri number 1 ya mogokiri ogotebiri ntagete number 1 ye tori gochaka gobagain egento kobori naki irenga onyore kwenge wiring komoro onyore kwenge komoro komokani turagenda na jogo kani omwana ogo my friend yoikire chiro toka omwana chimba anyoro moisigari moina mogorere yange yuaro oragoriero omwana karangibu onyore kwenge opposition kwenge budget yegende ikyo ogochaka kura direct omanye tigangote Fred tigangote biga noroje egento karo kwaro ku the head of the family you must be prepared every time ole prepared every nande then gendo yose kara ko jomana kiwo kiando ekaro mwana ori agotei aembu yori no fuliza omanye naki tigamo gorre ma uchimura ali marengo para asie bintu biane because egento ketanga ne bana mbamanye tina ki besa njio kwa igure mbamanye tina besa njio na kinkare go disagiri na inu bedata notafuliza okobori oiguri gorirenga bakogote bigoro okwanense kwaeteiro onyore nkwarenge ready oso mosacho obwata amachikayo nando esigete torara odi kunyana okunya kobori igori tebi omwana straight naki next time Fred bono tigango mongo tebiga as a family man ituko ndiri mozaja kwa nyako baredi naki lero ni chuma nenchi basa na bengire jiri buko mingo na gorra bana chiyanga ebintu yo komera na bera bimuna accident kwa rusibe out of budget kwa gora kwa soira nyomba walenge biashara bya kwa nyole bikolo tebia ebiko tembiko sano musiona kwa gora lakini ituko ndiri na budget yo bete budget yekero motienyi umosaro ochira nusiri buko michi yanga ebyo komera na bera bimuno ko etega jisa kasi chiago igakomera na bera bikwagora ebiato na number 1 ye difference nero all right teto karaiga na wote tinga tinera na pado nomo roa kuba kambwata no tikuja gusunuka suno tichi kuja nomo pado ndake 3 hours I'm still trying ko irana nomo tinda again so na ko request sesa
within 1 minute kile ngana leo mwaeri ile tu sijafili kwa kama ndio mpaka last minute lakini very soon I'm coming back to full force. Sasa no like bono lende ndonara gote ya kurukutu ni maete omusubati ogono mogenando bono wika understand kale yago bwate ne ngongu chise jinole ka wika nyombo konyoro kendre ni manyete bono lakini to kumi monene chinga kuna chiko kende miaka necheke ogocha ko uo bude o uta go studio baka mambe bokito basa kwero na goshinyomba no lembo no wate miro go kajise chiga ngote mole by the way tali bange bakore merele kwanza basi kuishi bako gotiga bako te omusacha ko kendo cha saa 8 ya saa 10 ya mogo to boba todo moyo me tara nyomo todo mo boy yingo tamari mogo to boba ya ndro ko boba gente kenene o ma te kendo kene su musacha karo kora kwerwe mogo to boba nande tengo devia Mr. Me onye tora bantu te chiko bantu obeke gente que más akiri ya goiga uno musacha te bana o musbati olingo nyomo o motangani oinere enko menyenera sobu mabwane bwenzi eita sobu ya sobe Tiago tonga inora nyomo morogire ndo komenya nere mbako ya Oma de tiango devi goja go omonto morogi ke kare we kare go komoro go chiku manya no moro songi nganje te sana akingo devi nga songi nere nganje te buya sana I think ya sogete go sentu 2010 o se timaiti ekero na chagete konyeigu gotera mke si mpira rusho kwa mateke na ngumi mke ana msaidizi atokaye kwa bafuni la mumewe. So ukifikiria hiyo kitu huwezi haribu ndoa yako ama huwezi fanya mambo ingine. So ukumbuke ya kuwa ukimbiga hata mtoto wako msichana, yani kumpiga, yani ile, yani uko mwaka baka kwamo salinda atebe usikwamo munanda beke ana benga kwa familia ngima kwa study for example. I don't like that. Akira network yagere nsake na igekora gukwana gukubutuka gukwana na echo sound ya ulikunto age ndogenderani gungungo chale ayabono Freddy toko taba muno usora nyomo oranyomo morogi geregendo to kobeka geregendo kobeka negative manyana kiumo subadi uji konyoma no mondomo ya nado mategendo takero manye ai Freddy aba kungwa baigo manyete chita biji abo gosaba kungwa babonsi gendo bale babwe kaine umukungu gange eyanga akogendo ore getamba kaine bwana toko teker rango devi toko teker rango devi ngwane ngole aba kungwa baiga ebange eyanga getamba kwa ndogole kurwe jiro aebu no goja nayo gojota kogesone egetenge ogetako gesone sati ogetako gesone erongi so omukungu olikuno komoreta nayo goja omubeke abe buna yakora ki buna tagete. Okay, of course na bago teba yo je by the marriage inde ne ya second marriage. First marriage ya sinyete
inje marriage inde is a second marriage. First marriage yasinyete pi. Omonto nyata chigeti osenoyo no tema como change to konyara my friend. No, you Montayo ra change. It's only food does not change. Montayo targo change. Na nje na nyomete mokungu motanganie tu achanda nite the whole of the for January up to January. That means there was a problem somewhere. Kana mogo chandana. Kwara go taka ko solve problem yo na bo kwara ko nyakora because Montayo the perfect. Na teme na manyete bro. Na jete go discover problem ese renga chigo tema go solve e kasinya. E problem ya problem ya bete nene problem ngina. Na nyome tange nanka ngina bono ako murangeri actually telinga nkonyomerana tole ne constituency ngao na njene ngao lakini ne toro boundary toroje ine problem ya lenge ine gento kyalenge ke kwale go solve aibyo komo nyene na temete go solve ngasinyo ntira tero rasu yikine go kwale go solve unless and otherwise muswati oitalenge tiale konyomu. Okay, na boranya na benge pat. Yeah, asomo ndolenge tiale konyomu ekingyale ko problem because ayo manyene neli kwale ko erusi na relationship yago na bali tayo kwenye salipi lakini eko babona neli o keep distance. Na temete ga kikasa egasinya. Bono mpaka nkamwa ku move on. Nkamwa go divorce, nkamwa go lia another partner. Another partner, we are okay with that. Yeah, but kende yo no kalemereri na asina rora remereri rane siro bwana to move forward. No, to kwera na siro unless ya biko manya to bege tikorongo. Ma tege tangani goikore anja. Ese goikore anja tara ancho mundo. Ayane bati ya kumerto kanyora maybe mokungu goiwerte bwana. Abakungu bale zikali nyagetiara bwana. Omokungu nyinako ganyako gambere. Abakungu bali. Omonyomere lakini nyinako ganyako gambere. Oma te problem ni yeah. E problem ko te bano onyo metengi na kugambera that means si problem nae to go problem oma sabe ba yo mai bono digango bori amangana nginanga yawo chikuruera na se familia ne because injege oma te digango te bina kinanga te ndugu mokungu mubekense muisaransinse mukwanere korore motebi injege ndonta tokole I don't care what the people will talk about us but obonobo ke matua chakire injinaye and we will stay together asobo mabweito once goes back kama kori atuatana ne gose aseme chande tuatana ne korore of course but now a proof of my story. What happened? Telling ango kwa wrong story. Omokungu maitena nyomete te wete nangenanga. Bike study bob gojisobo. Injebwe kango sokane naenda gwaji wasol. On that time mungu sina engo kolega sina engo. Saisi of course in Eldoret inde. On that time mungu sina engo kolega. Inje na sokire korukana karure kanali ne bike gochie town 70 bob. Era gojisobo akolina 30 bob. Na achire town ina nabwatu hotel. Kisi gosei. Kisi town hapo. Mchenali ne bike kuruka na achire le gazi. Nyino mwageresi omotena kingina nabwatu hotel. Omotena ki njongo nelia. Injabon inkageto mokumu noareka. Injenga mokumu noareka na nyoran so bakari. Ingo chanyore binto ebikore kaine. Alia saro hotel maybe ingo katieruare. Bono ndoro mochinga. Ingachiko tema go solve problem ye kasinya.
nyina nkanyora akwenda against na inje inki naye ngokora nari ngekora naye No, egento kwale ko karani kyumanyire. Kwale ko motika tomo kwana riri mu komana. Omotika chinga kinjiri onya mubwata moko saka mubwate mole in good mood se. Kwale. Alafu ayo makubwata be serious mu Israel motebire amangana naratari kongo kyari gana igana ntake tokorekere igana tinda ukani togenda say no lakini tokogenda kesi no kila rituko ekaruta tokogenda say no ndebi ngogenda ore say no na ekaronda ache nduga nyoro gwajire say no gwatigire bintu tokore tigasiga iga ogenda tobasa kwira na goja oberra niyo manya bonongi omonto nojo mwise kujogote nyina agamberte maybe se ai ningo ngogo chiko ko chenjie rule wana no konyara lakini agotebi okomotebi ekero kwamotebi asinyire okomotebi onye gokogorwa gokogenda ororo tantebeti ingwera na munango chango manyango ajiete ororo tobasa kwira na gocha ogenderani na inje nabona akorete ko wana akaenderani ya that means so ita tukamenya buogo saisinde na marriage inde yani ntabwati stress yende yonse of course ntomenya ti pamoja lakini stress te yombwate doubt te yombwate tuaminanite togenda tokora development lakini teri marriage eri momenya tuno muntu lakini mogosumbuana eito aremereri bwana ng'anya bwana bueno toko mo Mr. Mio como embe obaka oboire ya bwana no anda karo konyomu mukungu kora just briefly manyango ko gambo mochio yungina osenise okonyora ngina tamakorwo na chiabo murabu naki anje ndaji konyo no tama intaji konyoma ngina kito muntu konyoma nere bona tato mukungu yago chabwa tibirandi byangina ekero mugaka gambe tomoji no nyoma kuru mochi yo maskani ngotokale lakini ekero ngina gambete abuyaya omuntu obwento kwamba mburu mochi no mugaka yokora I Mr. Me bako kirire Mr. Me to abwa Digago connect na sister of my wife tobe jisemu oyo ajiobo ta konyara mugumo ko mobo ibwana kurungungo yagenda wona ngai kurungungo agenda tato sikira na masabalende oinje turare ma bitu mo ke dori jibesa chitauni iji usienko enda mole kosemo Nairobi mutaite kukorre Christmas ingi doji go usi mole kwenda usi na ntake na bongo genda lakini bono ngeko uma to muntu kogenda gusi December no rio tari go gusi bono nyengo genda gusi ntake ngogenda ntake no ngero mutinyi na bongo genda weekend ingi bono geko myo gusi ebiru no gominyoka manya nkoenda after 2 weeks or after 1 week bono ndebi buna bono ega ndebi abana basigete skuru on Saturday kwarorere jinali abana bachite Saturday alafu mbaire gusi ewiki yemo gusi bakogenda gusi mbali go jigosoma bakolekendi yose kyomuga kinji batwekire ebitabu ebinge chiospi gusi amatuka diga Mr. Mia to tevi na ki live ya Scotland here by the network ya ngita hiyo aro network ya nere bobe na ki live Scotland ya were onyuwete
Ninto ko iweto buyapi. Monywete. Oh, chitimbaro chi dino chirare se agochi. Ai fumbi yere. One bingi ko kunya korosi arende. Toira nere Kenya. Scotland Toira nere Kenya tuma koranga family ko bato. Aye bono ga kunyoma basbati mbara gwa ba ya nyoma kurwororo leta gocha. Tingo ko ngaina. Eseki. Ni afadhali ngiche gusi ya ito gose ngiche Kenya ya ito. Maya gose No, aba Kenya mbayo barega ku Scotland. Yes, of course imbaro. Baka na no akimetiana. Getrendo inero koira. No. Mete abantu bali batabundi sirchitabi o mondo buno yokonyora sometimes kare gasie chisimia wakirwa kobori gonga ndire lyokonyore off. Wana ntayo mondo buno yibuno mo maete go chako mote ingani ngotaete karati kana mangana bunai. Oyine rota keroje oibono ne rota keroje because no mo ne together abantu buno gwanya korro moiseke gwanyoro koyo nyoru koyo nyo kendo chenjo nyomu ando bo mwege nuko buga chinkondi jinde ga chiko ekora Kora network ya ngira. Bona ra chao boigo agwa se ya sa Scotland arona bamenyete ko biro boturi baka kairane Bako bugi ali otanga nao arabuni. Scotland bono Europe wer. Europe wer. Bono tanga ali bako bugi data. Bono le no nyoko bugi na kiara kora ke toria ko bugi ne ra ko banga ko le kweren. Na kiara bugi ali. Nabo korosie family no mosongo tata kwani shida te ya marriage doesn't telecom. Yeah, it doesn't matter where you come from, Teliko chagua gosene kabila nini wote Yeah. And one you can make with it. Freddy. Vile vikogwe hivyo. Monywete. Toko igweta. I think sisa naringo kera naringo kwa na last time. Naringo. I think naringo kera naringo kwa na last time. Boni gambo ata 13 years ndanya kurara no mokungu. 13 years. Kwani kuwabele Scotland for how many years? You know mwako kabere kochikokora. Yeah. 13 years tata ine Simba bwana. 13 years. Bona ine Simba. Tambo, tongo chana kira iko. Some issues inchire na eterete ngaetere me chando gete baba kan inkari jaga tebe story gete bono so okonyora na rengereri na atianda ros chibesa. From there nikirudi Kenya 2024 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu nalinda akore nyangi yane kwarorire okore nyangi okano monte nyangi utamanye tina kie emeche yue agoja no gochande bono oja kore nyangi no monto utamanye ti tari ngochanda manyeti na kote bina ki ngochande 2024 ngochande one kero na achire enyangi ko ira 3 months kotangaswe kanisa kwani
kurikio monto o mwege moigwane alafu mumango tangaze nyangi. Bona. Nkanisa kio cha kwenda? Nkanisa kio cha kwenda? Yengo anda 7 day Adventist. 7 day Adventist test year. Ni sawa nanje no mukatoliki but 2023 naicho konyara tinja around by the I wish lakini tobo on touch to komera na wato kora na ebiewa no injenda te nyangi ane te toja kwenye kora 2020 kuche wose 2030 ya wochi moyo kozi nje na nyomete pira nyangi bwana nje chawa lakini takerete unankoira na korwa kwa majariwa koira naro ndati kongaineraria nyangi ngokorande ande ine irangeire na tebeti no ne pasta ya na chorete ko bomurai kor 2015 bakabuna naruete Kenya iga nara veire ngo tarakirase ngo semia bantu seminars jirajire mpaka na kuru ya ngo semia bantu mpaka na kuru ya sauti ete tare getiga sauti tata ya sare kire ya vere eko saundi pia Monyuwete inko igwete buyapi sauti ete tare getiga limyange maiki nando irolere konye ero mute yango nando kole kwenda kukurikutu ngayana inko igwete buyapi sauti ete tare getiga no koranga limyange maiki nando irolere konye ero mute yango Onda. Pues. Okay. Okay. Yes. Ye tu koi wete tata. Ndo koi wete. Unaona? Kai, tano. Ya chia iguobe. Sawa lakini ngote yo hapana abuna ki. Nchenga kindache namba yane ya WhatsApp I think kukulikuntu no bwate naboko barikera ngo bwate namba yabo osengo text onye nyoru barikera text yango ga bwen sema wesi mete simina nja sirete mongo na kure sim tomo etiba ay Mr. Me omaete Mr. Me ay simba na mira igorango tichorango simba na mira ay Mr. Me kore network ya kwangire Kiwana mwankirere igatata Mr. Me Freddy ninko igwete ntebi ono tara ntebi Esimba na mire itichora
Ticho tata. Obe. Esimbeti cheta makara bwana. Innocent Mbwangi Freddy ako sawa. Network ichiaba tata na kibona chiaba kaki. Ebabunde ime. Okay, Freddy ako sawa. Ebabunde hiyo ingine mambo ya kununulia wasichana na pants ilipitwa na wakati. Respect to your daughter. Na bagota yabo igo. Aye Simba. Simba ya Nyamira. Nimeremos Simba ya Nyamira. Okay. Geoffrey Obwocha. Tebango. Geoffrey Obwocha. Yes, from Qatar. Nakupata. Wairire? Wakire? Tebango. Mbiyane. Ewe kiete uya. Yes. Hello. Niko iwete tata. Njenda support yole kweli watenga wewe ndegi ya sana. Hello. Ndoko iwete kwana liba kana ili yako. Liba kana ili yako. Hello. Nakusikia Geoffrey. Nenda support kure. Ndoko iwete kwana. Kina ki challenges ko kutra senyomo. Hello. Yes, kwana. Hello. Tunakusikia. Tunakusikia Geoffrey. Yes. Ndoko iwete kwana. Ndonda kure no nyina bonda no. Fred na bonda no support ikiagera. Eko ko nyoma na senyoma na ndi kora ali ase family hase family yoko nyoma umukungo gambo no musari tuji nyoma ki ngase asaba nyasaba ni nabako gamba kinyoma kire kinga musari so ase side yana na wanda support really sana na mutegere isa igo neti ngom mano mido aile ndio Fred ya kama na nyeko nyoma na nene ndio tekeleza je taigene aso ndio mukunyomba otako ko ni nyeko yo yoro mnyoro oji kwenda kuye kwa so ya so vale nge no nyeke yo ya so ba ba na muswa bio wana na nyo niru sina kiwa Na voigo. Ono Geoffrey. Kwani ya singe ndo change tinke. Nota keriko wero musiro wero form 1 2 3 4. Como wero tenga tinke como retra kuro tiro. No mwami ho como wero tenga tinke como retra. Indaga na rawia. Kubori na ki. Yere buya oworero mwana go munyaruka cyangwa iki ariko rufumuni tuturi omora yatero Geoffrey gotaka gotonyora Rusia phone Rusi ekia phone ndio atagwatela dandekia kwa sini kwa kwa training yes utatomira Rusia phone nabona kubwatu bya Geoffrey Ota. Aye Simba ya Nyamira. Kare kwa kuna munkekyo. Network yangete. Kai. A Geoffrey nongi wa. Network ya ngato watch. Bravo ate. Geoffrey ngote wana ki. Orusti ya phone otumeke simyoka ora tuigo. Pangigure. Ngotegerete. Haratiga Simba keigo. Enete Geoffrey ya Rusia phone. Yes. Watu gure bono. Ina ko gure bono.
nana Yeah. na Geoffrey Obuot Yeah. from 1 2 3 4 omara tres changa sikini kwa mugorera makati ko tukisi power kwa mugorera kirata no mwana noyo Geoffrey no muete Tunge kweti bi amangana ako kutoka. Geoffrey. Yes. Okobori bunaki. Yeah. Nora around kogoro mwano moise kechiangore form 1, form 2, form 3, form 4. Yeah. Chianga chinke. Yeah. Chinke number 1. Yeah, so kumugorera. Iga kuto kumugorera mwana ibonu. Omwana oyo abera omonene almost nonya kujakire miaka 8 years mwana oyo ingino kwenda komugorera echianga. Jakire 8 years ingino kwenda kogorera omwana oyo echianga. Jabone na ngo propose iga. Omwana nabo mwaka oyomo. Yeah. Number 1 omwana omoise kengino kwenda kogora chianga number 1. Na nara enge gorokose casa nini akoze mwana yare form 1 akogora mpaka birds ogora number 1 mpaka bono egento na enko muboliga eyange yeraenda ria omateke kwagole nabo kumeke mistake emobenke oseme obenene na kyago chako koereza iga waro wike bakon igagu wike bakon lakini kujakire miaka igenera nko bekere iyo oyibona obere manajua juo mwana yongere kungainia ngere kungainia oito bwenti number 1 era tiga number 1 tiga to tigere ngina alafu na tali nara around kogoromo murere na aba form 1 yange era nonye yo mumura nonye reka ya ikire miaka ujakire miaka 12 etaga bwana ndia gara adolescence ya jakire gosoka tuye to bwana ndia mu gorebe oyo no manyire ngi akora ya batige ndongere nandike ko chakiara arete a confusion yake njenkorangi natabwatia ni mistake aseki ingi yako gerare kero kwa nyomeire na ando muntu naro kwa nago sening agara kwa nyomire mamo minere kera go se nyomba yao toli gukora kemira kiende lakini isere gwa kore kemira kero kwa nyomire kwa rosiro mochio wasoi mboro mogaka gotaka kwa mosoi nyomba go ikonya nyeno eng'ombe mbori umugorere suti oenga marua bubanyu lakini mao minera agoso arioga bono njenkora shida te yende mongina na bakura no mumuro echianga lakini te abolio nyomiro mumuro reasonable tu na bakumugorera lakini njo montera ndali ko bali recommended ise na criteria nere nga isago kwa bo mwana uchi school bali nete na yare pikipiki kabisa mwana form 2 form 3 noroje form 3 kemu yako ngire once form 2 no kemwe ko ngako kongera bond si angere komosinya ono ngere korengere ongere komanya protect kisheng onyora ise no amubegete kati isema egali neto mwana wali nete kati alafu esigati ya chiro lire gidelie skuru ya mokeire ono na kia tonga butoko batai abande kara uwo mayete kolita mini kunanga gi
ole reta bana umanya idina ile so am time sigente ni ga koleta mangana ya ga koleta rangi libono we kuna likale okonyora waisike eba kamenyire nyombe ngao sene chokoni na alafu na bamure chokoni lakini nowadays na wakonyora umuntu wante umwana oyo iye bameto sine single room so okonyora bone barana naine dioke yani ye bakora bune karba kole binde bimbuya yembuya bakora nie na kiyo umuntu olio okinere wose ne lisa wali okakiro o kabere saigana na waisike chokoni okonyora maskani na ro lakini aba squeeze aba okonyora ogo nini okomba dos ne dele taporumu ya momentamo wono para we bakora ni gende kisi yani it is obvious so ekina kingora li tangani totara jaji abantu nini totara jaji njireyo etokora wati njira gy'abantu ye bameto kuro binyomba patirende tobona tokona kubwati ke digital twamanya kwe bantu ekeguzi ekemira gyeito gya African gyeito eke traditional gyeito tweba twabwati eke digital gito abasongo twabwati ng'abasongo bakora twebe ekemira gyeito barabumba agokora ng'egyeito intu twakora ng'ekiabo ono nje nkora bumbobe baitene onye arombobe oyo konyoro nonye biye bie ka yoro jembuyore na binonye no muntu oli motenire na ere karo kuli oli okoro buso kwa yunga kyo kunyora moise inse igamwe abantu manya kuli ye kuligere lakini oli arabe ye transfer aro chali buya inje bono kurugu Mr. Geoffrey. Yes, of course inje ninderende marriage na ndava I have one kid nje ndogera kingoteba ima idinje ngawada lichikolive actually my wife na ibwerete lichikoliane nje kobeka rongi tali kobeka nje nechebe digital tali kobeka akobeke skad ere reasonable yanga tuere reasonable takombekera mini skad actually mpaka iwerete lichikoliane nje tali kobeka bintu ebyo no chianga chia mini skad teyo rongi teyo ima idinje ngabekete lichikolive Mr. Fred bone ekolita minyoma ndo muswati ngoro aralia mo umunyoma de guru yani ekaro kwa jaito se mwa jaito ko manyananga ikwa musiti guru na arengi ko beka echirongi ejo starenge kobeka so omuntu ekabiro yekaro ko moleta umwete na bako oli swali ekaro kwa jaito ko yekonga ngwanya wate kingerete kobeka echirongi ejo the same na kena monyorete kubeka renge na she was working no amonyote ka kolega boy karanza nera kamote nginara veri ni marriage ara gande tanya ko ni marriage karanta itanya ko ni marriage ni kamote na veri ni marriage na beta ito mukungore ganaiga no nyare bindebi onya ko korano nyare koreke bi agande of course ninda ready kwa marriage jina bongo rekebisha na bongo kuigwera ngotagete alafu nera kangachi condition kiae tukaigwana na kurwa unje ji ekero twa nyomanete amangana chirongi chi miniskirt ya twa vegetex na inja kangachi condition kiae tatagete konyora ngati na base beti chi nyinge chia chx got ngochati chi message chi x nini ande ti nyora ko gonda bodil nini ngamote sawa tingo kora boy era gande I will respect you na bongo respect marriage ndekende tingo ko actually ntomenya tabuya although ntomenya ti pamoja because of kazi lakini we are officially married ni wantu rakora nyangi we meet even 1 week after 2 weeks nini nkoendare seito nkoenda ande asamenyete inje namochenjite actually namochenjite because according na challenges na etritu the first marriage namwete ko introduce ebintu ebi nande bikaberani
agege ng'aga tayo mwana ominto ya Mr. Fred inkolita miniera ng'aki omokungu wekwanyu amo nkoru efamily so omaete nonyekero tokoirana nonyekero okogora engoko omaete ekero okogora engoko ekero okonyogora niye gwekoruose na echiro okonyeikinga okougerirwe omosanda lakini ekero yakirwe embe akaiga okoro yang'eire gotambururuka so omokungu agocha ritang'ani ogosoma getabi omanya echikara gitotagete onya gosomagia ng'ora bono buna yange ina bamanya okanete kwamanya koibo ogolorie ebinto binde bakara bata gose echipensiri omanya gota buna eyi ne ringorarera kumbe lakini era eyakoraki eyakobeka akobeka kwa bono igo inche egenda ngorate etokobwate echannel nkayi efamily nkayi enkayi yayi omoswati yalerei anyway me I thank God by the gento narerete nanyorete bona tingomochiesera na litang'ani na experience tie a lot of difficult bona anyori enkoro yanenteremete ngokora into bianechindemete actually I thank God jona kinandi ntete korerera omwana oyo twaseseniru nere omwana oyi bono morere chindeti mang'ana digital ichore mono ng'omwana nang'ere komogorera chipensiri nini komogorera chianga nomo kawaida chionga chia maskani anarebo lakini number one yaya number one noro saisi kono okare one yatindi kogora number one intengi na ukogora nje timanyete na mang'ana number one number one tindaiti komanya tigamwe respect yae by the cause is my daughter tindaiti ng'a jake ng'a kerente nginga nini tigato tigwekora chibudget chinyi gachinde totigera abakungu exactly chibudget na benge nakio jakogora ojaga wage budget jisukuma nini nyombo budget yende tigero mokungu ebesa tigande igore budget yende na gogo tegero omokuna lakini naende kolita minimo mo kungukio yo bwata naro ngirita miri omaite buno bugima saia gong'ete na oranyora kwaire omokungu tote for example omwana onye 500 omwe budget nayo omusacha nomaite buno ogojitaidi mpaka endi matike kwame konyora nie within wase ne rituko erimo nie chibesa chinchiyo already mwete nene abare so igona ngulita miere agiri yomokungu. All right. And Geoffrey Omocha. Yes. Abere chinsa korenge chasa ine baka bono iga no chenga chinsa chabe chogo na antigante kero timoka yes tona kitoko mera nande chinsa chamaro go barero time tinchora kwane for chide de ke yamo kyo moerio at least rato menene marago tingora teba ni samara isi lakini ngacha ngabwa terekero fredi abwa te topic injira nganye kuatiria kurwa unge ngacha obotorombuara ngira ga one ngacha ngabwa tera suru ye fredi ale ngu ye whatever about the distance from the marriage so yo njege ndonda watevi asante ase topic mwa ye mwa ale tre no drama ekina kinda watevi chu tingo nyala ko samara isi ga ko tinda jaga semua jaga Onye mambi drani chaka ni mapema. Mambi mapema. Yeah. Mapema saine. Saine ya. Yes. Ege ndenda wa. Ama igo kamumura tumira abantu onye na arora ngani etukwani ya yeji familia ya ose igolioka.
bakwani yangu abantu abo basugire masige mali yangu. Ngenda teva se salamu ya nase my wife wole Ilage for Beatrice Moindi from Ilage. Moteri no tra monere. Endiento mirane. Okay. Yes. Okay. Freddy. Freddy. Ningo iwete like togo teba. Ngana yo moyo. Ngana yo mweri inje to bikirende yanjanga mushiro ko ejitoro chiandire. Tiga tumira na igatwara chadiri ana by the way. Jack jori ngana yana yo mweri. Sacha to bwana tikugora mwana number 1. Mwa skani ae number 1 na bat tigana. Imwe besa yae yakire sabwa ewe kumutuona ki anyore ngina tayo mwe besa fulani yakire budget yera buyeka mangana number 1 tigana ande tiga ko banga ngote kwa ka chi budget ngana kwa bero bale ko balance chi budget tigana ebintu mbiro yani okumbi anyore ngina tayo mwe besa yanyore ko nyungainire oigorera mukore budget yende yonsi omwana gakorugeri ora gerike miseti kwa motebi ni barabos kwa motena ki ebintu mbira bokore nanyoru nabokora bintu miseti gendo ogore bese anyore bikoira gose 1000 kwa momenta 200 kwa mwana wa 1200 gose 1500 omwana yakire sabwera buyeka sawa nje maragobengia obo tukobuya bwana tiga tumirane mambi Irango ngara Mr. Miarako. Mr. Mi. Ani mi tiga teacher to mangana yo mweri yango gota. Mr. Mi. Teacher mangana yo mweri gota tata. Ugo sabanda aba. Osabango tu sabere to kore. Aba kerenga mbia mona Ugo sabanda aba. Twabere ramo abantu ndimo sereke Christmas. Moshereke bia mwenyora bandi chitaparantire ororo bari batabwatia itakuwa vizuri sana na into kuigobuya na ba kuigobuya so bantu mwere manasi numweka mweba abandi batabwati let's remember each other nariye ko babunda bujya butambe so Mr. Mito saberango Aya ya tusabe. Mungu Baba, Mungu Mwenyezi, twaja mbele zako tukisema ni asanti, umetulinda hata wakati huu Baba. Baba, tunasema ni asanti. Angalia hii televisheni ambayo inachita Hot TV Kisi, naiweka mikononi mwako Baba, wanayoitumia Baba, kama mwenzetu Dennis, naomba ukamjaze kilo mjadala nayo ileta Bwana, mfungue ailete kwa kila siku Bwana, umfungulie na njia kwa familia ambao tunatoka Bwana, usibariki unapotirisha mibaraka, usisahau Bwana. Bwana, twasema ni asanti, utaendelea kutubariki na utaendelea kutupa mahono ya mbele, kwa sababu watupa uhai, watupa kila kitu, tuwategemea Bwana, watufikisha ng'ambo nyingine. Bwana, twajua hii nyakati tuko ni ngumu Baba, tuachua utaendelea kutufikisha na utaendelea kutupigania. Bwana, naombea wagonjwa wote walio hospitalini, walio nyumbani, naweka mikononi mwako ili ukawatibu kupitia mkono wako Bwana. Na waliofiwa Bwana, naomba uwape faraja Bwana. Bwana, naomba walioenda kulala, wanayoenda kufanya kazi Bwana, naomba uwe nawe, na pia sisi kama wengine tunapoenda kusafiri kulala Bwana, twaomba uwe nazi, uwe driver wetu, uwe kiongozi wetu, na wengine ambao wanaenda kufanya kazi pia tuwaweka mkononi mwako Bwana. Wasikilizaji, watazamaji, wanayoleta kipindi, wanayosikiza, wanayo comment Baba, naweka mkononi mwako ili ukaweze kuwatuliza mioyoni zao, ili Baba waweze kushirikiana na mambo hii ya Hot TV Bwana. Na
Kumbuka ulimwengu wote Bwana, hili janga linalotusumbua Bwana wajua, kwa sababu mbona likakuja, lakini twajua tukikutegemea wewe twashinda yote. Nimeomba na kuamini kupitia mwanao Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Asante sana. Nashukuru sana Mr. Me. Na ntokora hiyo tracheka ni backstage ga. Tracheka ni backstage ga to ko na ko show ga. So thank you very much guys. Asante sana singe kubata kisi hot TV ko ruchinsa twacheka to kabonega. May God bless you so much. It is Nepto Dennis aka Kukurikuntu aka Kurutu. At this moment tatenga bye bye, good night, siku njema.